Let lo in te kal thluahmah ko mi si. Thla kan thla cang. Khoi khoi ka tha sila cu. Vai ah khan kan pastor biaruahnak khan pan kan share ta law kha khan kan rak share cio la mu. Central Area Pastor timi biaruahnak van kan kua ta law. MC ti bantuk zong ah van share ah ṭha ru lai. Van kan kua E tluang nangmah nih kha pawl kha cu van kan share ko hme a link Oh oh si van thlah u law. MC pawl kha cu. Okay. Kha van share la mu. Sia Moses nih kan share ka share cang. Sia Moses nih van tuah. Minung pasarih nan zoh cang. Ka una sipa nih share cang. Vei zong ka van ti ko MC vei zong ka van ti ko van share ko pakua cang he. Ka hawi le hna rak kan ngang ta ko ne u law zaangfahnak tein tlawmpal kan van i live kan van i share lio si le tlawmpal ah kan van lut kan tlawmpal ah kan thok chom lai. Minute pahnih Kan van share pah ko kha. Lio law zaangfahnak tein tlawmpal kan van i live kan van i share lio si le tlawmpal ah kan van lut kan tlawmpal ah kan thok chom lai. Minute pahnih Kan van share pah ko kha. Lio law zaangfahnak tein tlawmpal kan van i live kan van i share lio si le. Za cang rua 30 ka si cang ko he. Copy link ka van tuah ta lai le share nak ding ka van check te mu. BD zong ah ka van share cang ko. MC zong ah ka van share ko. Ma kan thok pi cang ko. Kan tlai tuk cang he. Ah sile ah thok si lo. Ah vawlei cung ramkip i ummi zumtu nu le pa u le nau vialte hna le tuzan caan ah tu bantukin Central Area CBC USA hmangin biaruahnak ngei ding kan i tim lam i hlan bik ah kan secretary nih caan a hman lai i a herh a timi vialte thlacamnak siseh theihternak le a herh a timi vialte amah nih caan hman lai. Cu a dih hnu ah cun kan president nih caan a lak te lai. Cu dih hnu ah cun zapi in tlawmpal te minute pakhat cio mah kong introduce i tuahnak kan nei ta lai. Cu dih hnu ah cun biaruahnak kan thawk te lai. I tlawmpal te kan van tlai deuh a ruah zia kan thiam u. Ti zong Bawi Khrih min nawl kan in duh hna. Kan secretary kan van sawm ta lai. Siseh, sethleng kai lawm. Keimah ka min cu John Van Tluang ka si, Center Area Secretary ṭuan liomi ka si. Tutan 2024 Center Area CBC USA Zoom biaruahnak caanṭha kan hmuh khawh caah tampi lunglawmhnak kan nei. Tuzan caan ah kan i sawmmi hna hika kan pa bik a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio siseh, Reverend Dr. Cung Lian Hup siseh, hika kan chairman Reverend Henry Van Ceu Lian siseh, Reverend John Za Thleng nan cungah kan i lawm timi te kha van chim ta ka duh. Technical kan tlamtlin deuh lo caah kan ngaitu nan dihlak cungah kan ngaithiam u law ti te kha van langhter ta ka duh. Hi center area hi kum fatin Bible conference kan tuah tawn. Cun tukum hi CBC USA civui kum a si caah center area Bible conference nei ding kan si lo caah hi bantuk tein kan pale hna nih center area biaruahnak nei kho usih tiah saduh an that i cu center area biaruahnak ah cun atu Chin Khrihfabu kan i ṭhithruai ning le Pathian kan thangṭhat ning hi kan pale ruah hna usih tiah saduhthahmi a si i cu chungah cun center area ah hin hruaitu minung 11 kan um i cucu ka van chim hna lai. Reverend Henry Van Ceu Lian chairman a si. Cun Reverend Dr. John Van Nun Tluang hi secretary a si. Cun Reverend Cung Bawi Hup kan treasurer a si. Reverend Daniel Van Uk member a si. Reverend Khuatin Thang Hlawn Ceu member. Cun Reverend Tha Bik Lian member. Cun Reverend Khamh Lian member le Reverend Hrang Cung Hnin member le Reverend Van Thuam Cin, Reverend Zat John Za Thleng le Reverend Dr. Paul Al Bik Ceu hna hruaimi Center Area a si ti kha hika van langhter ka duhmi si. Center Area hin state pali kan um i cu state hna cu Indianapolis ah hin Khrihfabu 14 kan um. Cun Michigan ah hin Khrihfabu pasarih kan um i cun Kentucky state ah hin Khrihfabu paruk kan um i Khrihfabu 28 in hruaimi center area a si ti kha van langhter ka duhmi si. Center area ah hin pastor 46 kan um i 34 hi ordain pastor kan si i 13 hi pastor dirhmun in a ummi kan si. Cu ve bantukin center area hika kan i ṭhithruainak ah siseh kan neih khawhmi thawngzamhnak ding caah center area Facebook page kan nei. Cun center area website kan nei i centerarea.org tiah kan ti. Center area i Facebook cu center area Facebook page tiah kan ti i cuti te cun thawngzamhnak a tuahmi kan si. Cu ahcun minung zong member zong hi 13,000 renglo center area hin member khuasami kan si. Tuzan caan zongah cu center area hruainak in biaruahnak a voikhatnak te kan hmuh khawh caah hin tampi lunglawmhnak kan nei ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Siah cun thla kan cam ta hna lai. A kan dawtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, nangmah nih Central Area zong na dawt i vel na neih i CBC USA ram chungah area in khua na sakter i Khrihfabu 28 siseh member in 13,000 renglo hmunkhat te ah nangmah rian thiang ṭuan kho dingin Khrihfabu na kan komh caah kan i lawm i na min kan i thangṭhat i hi Center Area zong nih CBC USAP a ṭhantertu, a lawmhtertu, min a hngaltertu can khawhnak hnga thlaw kan chuahpiak ko. Tuzan caan zongah a voikhatnak Zoom biaruahnak caanṭha zong na kan pek ca zongah kan i lawm i hika ah kan pa bik a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio siseh, Reverend Dr. Cung Lian Hup siseh, Reverend Henry Van Ceu Lian siseh, Reverend John Za Thleng zong hika biaruahnak ah kan um tikah nangmah nih kan hmur kan ka kan hmang law kan biaruahnak a hramthawk he lai dongh tiang lam kan hruai ko tiin kan nunnak siseh kan caan kan zeizong na kut cungah buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siseh kai lawm cucu keimah ka chim Amen. khawh tawk Kan i lai. lawm. Kan i lawm tuk. Ah, sile tutan cu kan president tlawmpal te caan kan van pe ta lai. Reverend Henry Lian, Bawi Khrih mi kan van sawm ta lai. Kai lawm. Tuzaan caan ah online in a kan zohmi Khrihfa u le nau nan zapi tein center area in kan i don hna. Tawite van chim ta ka duh. Center area nih motto kan i ngeihmi cu serving and strengthening one another ti si. Center area kan tuah duhmi cu pakhat le pakhat thazaang i peknak, pakhat rian pakhat i ṭuanpinak ti hi kan aupimi kan lu cungah kan liang cungah kan i khenhmi si i hihi atu kan tuahmi zong hi tukum cu conference kan nei kho lo ngei kho ding kan si lo ruangah hin Zoom in biaruahnak kan ngei la tiin upa hna nih kan ruahmi si i zeidah kan kanmah nih kan i tinhmi chungah kan tuah duhmi cu biblical resources timi theological resources timi central area nih tampi chuah kho seh timi kan saduhthah a si. Nikum ah cauk pakhat central area nih conference in kan chuahpimi um. Tukum zong ah pakhat kan chuahpi cang le kum chiar te i resources pakhat tete hi chuahpi kan i zuam cuahmah. Atu Zoom meeting kan tuahmi online ah kan thlahmi zong hi resources si hna seh timi hi kan saduhthah cu a si. Hika hin Reverend John Zathleng hi hi live thlanak kong he pehtlai online biaruahnak he pehtlai in ṭuanvo na kan lakpiak lai tiah upa pawl nih request kan tuah tikah a kan cohlang i amah cung zongah kan i lawm. Le amah nih hin Central Area chungah ummi pastor pawl kha thlakhat ah voikhat voihnih maw kan i ton paoh ah amah nih a thim hna lai i a caancaan ah Bible kong kan ceih lai, a caancaan ah theological kong kan chim lai, a caancaan ah kan Khrihfabu kan sining kong kan chim lai, a phunphun topic kha pakhat le pakhat ai thuat lo tein a kan tuahpi lai timi zong kha hi kan van chim ta ka duh. Hika hin hi thlahnak hi kan Secretary Reverend Dr. John Tluang nih a kan hruai lai i cun hi biahalnak le moderator hin Reverend John Zathleng nih bikin a kan hruai lai i a kan tawlrel lai timi zong kha van chim ta ka duh. Tuzan ah hin hika hin kan pale pahnih a simi Reverend Dr. Hre Kio le Reverend Dr. Cung Lian Hup nih a hmasa bik online biaruahnak ah a kan telpimi hi cu kannih Central Area hrangah hin thluachuah taktak hi a si. A bikin kan miphun nih kan ngeihmi pa bik a simi hi hna pahnih Reverend Dr. Stephen Hre Kio le Reverend Dr. Cung Lian Hup a hmasa bik ah hin kan hruai khawhmi le hika hin biaruahnak te ah rak kan topi rak kan dirpi ve kan ti tikah kan bia el lo tein na van kan chuah hnawhmi cungah kan i lawm tuk timi zong kha hika in van chim ta ka duh. Kai lawm tuk. Sile tampi lunglawmhnak kan ngei. Atu kan president le kan secretary nih an chim bantukin Central Area hin biatak tein thlakhat ah voi khat hrawng ma thlakhat ah voi hnih ti bantuk hi tu bantuk ṭhut khawh lengmang a zuam si law a bikin Khrihfabu caah siseh kan community ca le CBC USA ca zong santlai seh ti kan ruah. Cucaah a bikin kannih zong kan van ṭha. Central Area in pastor service leng kan ti si ahcun caan saupi kan miphun zong ah kan pale taktak a simi cawnnak zong PhD zong kan ngah piakmi hna kan pale tampi kan i neih hna. American ram zong ah atu a ṭhang cuahmahmi kan pale lawng si loin mino ṭhaṭha tampi kan i neih hna. Atu kan President Henry Lian hna he Reverend Henry Lian hna he an systematic theology in PhD tu he ai lim luklak cang. Mah cu cu si cu zong kan i neih hna lai kan i lawm taktak e. Hi Central Area Resort tampi kan nei. Kan pale kan i chiahmi hna an tam tuk rih. Cu vialte hna hmang caan kan hmang ṭi lengmang hna lai ti zong kha van chim ta kan van duhmi si. Tuzaan hi kan caan um tining hi pakua le cheu a tlai bik pahra kan ngol lai. E kan biam tining zong nih neih te seh law pahra cung cu kan kai lai lo pahra hi a tlai bik kan ngol lai. Khate kha van chim ta kan duh i 1 minute veve in ka pa hi ka hmun ah Reverend Dr. Stephen Hre Kio Pa Van Lian pa minute pakhat in introduce nak le biahmaiṭhi te na duhmi te van chim ta law cu cun Reverend Dr. Cung Lian Hup ka pa Nancy pa nih minute pakhat va caan van la ve ta seh lo. Ei ka lawm Sa John. Arkan ngaitu vialte nan cungah kan i lawm. Pastor lawng te nan si maw Khrihfa upa zong an i tel maw cu ka thei lo nain Khrihfabu hruaitu lawng te kan si tiah ka ruah i ka lawm ngai te. Kei cu nan ka theih bantuk kan sa hre kio ka si. Atu hmai April atu hi January di ko February si March April khin vei Van Lian nu he kan i umnak kum 60 ka tling lai. Pastor ka ṭuannak 61 si lai. Cucaah rak ka ngaitu cheukhat nan chuah hlan ah Pathian rian ka thawk cang i fale he bia i ruah si nuam ngai tiah ka ruah. Indianapolis ah hin pastor ka ṭuan rih ko. Ka ṭuan kho ngaingai lo nan a min in nan ka chiah peng i hei thu ka hei to phungchim in ka hei chim lengmang ve rih ko. Nan sinah ve conference training ti bantuk khi tampi ka tel kho ti lo nain ka thinlung ca tel peng ko. Cucaah hi bantuk in central nih nan tuahmi ka lawm ngai te. Cun minung zong thong 13 nan ti kan tam ngai te ka ruah. Cun pastor zong 40 leng kan si a men lo te ka ruat. Cucaah kan ran taktak si ahcun association pakhat tluk kan si tiah ka ruah ka hi Khrihfabu hi. Cucaah cun kan i proof ngai kan i bawmh ngai kan ṭan a si ahcun CBC USA ca lawng ah si lo American church ca zongah Khrihfabu ṭhawng ngai kan si ko lai ti kha kei cu zumhnak ka ngei ngai. Cu vial seh ka lawmh. Pathian in thluachuah hna seh. Thank you. Kan i lawm tuk. Finance pa. Amin hi Cung Lian Hup si. Atu ah ka pa Van Lian pa nih a chim bantuk hi chim ve ahcun a ra laimi April zarh khat ah khin Pathian rian ka ṭuannak hi kum 40 si ve la. Hi ka kum hi 67 si. Ka sam hi 67 ahcun par ve cang ko seh ka ti si thuh ka huam ti lo. A buai thlak tuk i an par cio ko i rang viar te la. Zarh hnih thum ahcun rang viar cang la. Ka si thuhmi te he tang rih hi vial hi. Le zei si hmanh ah Pathian na kan dawt i Central Area nih hi bantukin program nan van suai caah kan i lawm. Keimah pumpak in cun Khrihfabu i ka rianṭuannak hi a caan tawite MIT tu ah khin kum 20 le kum ruk ca ka chim i khakha khatu khan a sau deuh i Bible siang kong hi ka thiam deuh rua tiah ka ruat sihmanhsehlaw tuzan nan van ka sawm ve i kai lawm ti kha van chim ka duh. Battle Creek ah pastor ka ṭuan cuahmah lio si ko. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Vai ah Sia Henry kha van sawm ta ning law tlawmpal te nangmah le kap in introduce van i tuahnak le cun request tuah kan duhmi um. The Chin College thawng he kan theih. CBC USA nih The Chin College a dir ti thawng kan theih i a kaimi hna an um maw? Zeidah kan lawh lai? An i ngaih pah maw? Zei dirhmun ah dah kan dir? Thawngpang ṭha hna zapi sinah share na kan duhmi um hnga maw? Vai kan share pah law. Kai lawm tuk. Tuzan caan ah hin thawngpang na van ti share dingmi tawi tete cu ka ngei ko. Pakhatnak ah van chim ta ka duhmi cu kei hi Louisville, Kentucky ah ka um i Kentucky Chin Christian Church ah pastor ṭuan cuahmah mi ka si. Cun atu siang ka kai cuahmah mi hi atu hi catial dissertation ka ṭial cuahmah lio si timi kha van chim ta ka duh. Atu lio ah The Chin College kong na chim i The Chin College hi Certificate in Christian Ministry program kan thok cang i naite ah hin Indiana ah hin nithum chung cawnnak kan ngei i siangngakchia 41 kan ngei. April thla ah hin a zarh khatnak silole zarh hnihnak ah hin a voi hnihnak kan tuah ṭhan lai i cu zong ah cun kai duhmi nan um si ahcun sok khawh si timi kha van chim ta ka duh. Cun The Chin College nih kan tuah cuahmahmi pakhat ah hin zeidah a si ti ahcun Chin Dimin Program hi um seh timi kan saduhthah a si. Miphun dang hna nih an holh tein doctorate level tiang ca an cawn khawhmi hi kanmah miphun zong nih cawng kho hna usih timi kan duh i atu ah hin Central Baptist Theological Seminary he bia kan i ruah lio pi si i thawngpang a ṭha te lai tiah kan zumh. MOA Memorandum of Agreement hi draft kan draft cang timi zong kha makha tiang te hi va van thawngpang ṭha hin ka van chim khawhmi cu a si lai. Le a rauh hlan ah thawngpang ṭha na um sual ahcun CBC USA chungah siseh kan miphun sinah siseh thawng kan van thanh te lai timi zong kha van chim ta ka duh kai lawm. Kan i lawm tuk. Voi hi The Chin College i CBC USA nih a kan tuahpiakmi biapi te i rianṭuantu a kan hruaitu hi Reverend Henry Lian le tu i Reverend Dr. Cung Lian Hup kan pa le pahnih hi an si. The Chin College nih a tuahmi si ruangah hin Laimi hi mah tuahmi hi khi a hme deuh hei ti bantukin a sum hmetter kan hmang tawn i hmetter awk si rua lo tiah ka ruah. Tu i ca chimtu zong he Laimi kan pa le lakah a fitmi lawng te an si. Mirang American siang zong kan kai pah cio le ca kan chimtu pawl he experience zong kan nei tukmi kan si dem ve cio hna lo. Degree hei ngah sawh le a thiammi zong cun ve ko bua mu. Le cucaah cun American i a kan chimtu hi a tuai cung zong tampi a ngei cangmi Khrihfabu zong tampi a hruai cangmi miphun level zong in a kan hruai cangmi le cun academic level zong a zami lawng te an si hna i kan kai khawh cio nih a ṭha tuk hnga. Khrihfa upa tiang in ho ho paoh hi kai cio cu a ṭha tuk hnga. Hi bantuk hna kan tuah piakmi hi Pathian thluachuah a si kan i lawm ti te ka tawi te ma chim ta ka duh si le kan biaruahnak ah kal si law tuzan i kan i ruah dingmi hi Khrihfabu ṭhithruainak timi le Pathian thangṭhat ning kong a si lai. A bik in tuzan ah hawi hlan ah cover kan tuah dingmi cu Khrihfabu ṭhithruai ning kong si lai, ṭhithruainak kong si lai. Chinchat bei deuh in mu. Le mah hi kan tuah lai i caan kan i deih lo si le Pathian thangṭhat ning cu next zong ah kan peh ṭhan te ko lai i poi ṭhiamṭhiam hlah. Pakhatnak ah hal bantukin van ceih tuah hna si ti ka duh pahmi cu Khrihfabu hi Pathian nih hin theologically in biblically in hi te ko seh law Pathian nih Khrihfabu hi a dirh va si kaw Jesuh Khrih nih Pathian Khrihfabu hei kan dirhpiak va si kaw zei khi dah Khrihfabu a dirh hnawhchan Pathian nih vawlei Khrihfabu a ser he a dirh he zeidah purpose si zeidah ai timhmi si phundang ka chim si ahcun Khrihfabu i a vision hi zeidah si cun Khrihfabu i a mission hi teh zei si cun kan hei ti pah tawnmi Khrihfabu i core value kan timi hi teh zei khi dah a va si hnga ai lo cio lo men lai nan ti example kan fian khawhnak ding kan pe te la strategy hi teh zeidah strategy teh zeidah si hnga Khrihfabu zei ruang dah di dirh a si zei khi dah a tuah awk ah a vision Khrihfabu vision khi teh zeidah va si rengreng cun Khrihfabu mission kan va timi khi teh zei khi dah a si core value ti kan hei ti lengmang mi zong khi teh zei khi dah a si Khrihfabu hi zeidah a sullam a si timi te kha theologically zong siseh nan hmuh ning van kan chim ta ding kan in sawm hna i Hlan bik ah ka pa Van Lian pa nangmah nih van kan kha pawl kha kan fian deuhnak ding zong van kan chim tuah lo cun ka pa Nancy pa Sia Henry in van i peh te ko law. Ei ka lawm. Khrihfabu cu mi nih kan thok lo Pathian a thokmi si ti cu kan chim cio ṭheo. Sihmanhsehlaw keimah ka experience ah hin pei tampi cu pastor nih ka Khrihfabu kan ti lengmang ṭheo ko. Mah cu a um peng. Laitlang zong a um ko, hika zong a um ko. Mah kha Pathian nih a tuah i Pathian ta si kan ti lio pi ah hin ka Khrihfabu si ti kha kan awn a chuah peng kan thinlung put zong a si peng tikah mah hi zawn hrim ah hin Khrihfabu zong kan i tharchuah hau ti ka ruat. Cun a satu cu Khrihfabu thawktu cu Jesuh Khrih si keimah nih ka Khrihfabu ka thawk lai i ka ti. Le cucu Jesuh Khrih cu a thawh ṭhan caah a thi kho ti lo i amah Khrihfabu si ahcun kha Khrihfabu zong kha a thi ti lai lo ti zumhnak nei. Local church pakhat cu a thi kho men, ram pakhat a thi kho men, sinain Jesuh Khrih Khrihfabu timi cu vawlei cung a thi ti lai lo ti zumhnak kan nei. Le mah kha a thih lonak ding kha amah Bawi Jesuh Khrih zong nih a zultu vialte kha va kal u law pei aho paoh miphun vialte a ka zultu va siter hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau tipilnak va pe hna u. Cun kan chimhmi vialte kha va cawnpiak hna u. Ti si kaw, ve mission i kan kal a biapi tuk. Cun kan cawnpiak hna zong a biapi tuk. Cun a kan thlahtu Jesuh dok a si ti theih peng zong a biapi tuk. Le ma cucu Khrihfabu nih Jesuh Khrih ta Khrihfabu a si. A kan thlah i mission kan ṭuan. Mission kan ṭuan lo ahcun a si kho lai lo Khrihfabu cu ti ruah a hau. Mah kha mission kha vei a phunphun in hrilhfiah khawh si nain vei family sin zong siah church chung zong siah church leng zong a siah ramdang zong a siah domestic zong si kan international zong si ai kon mission kha phunphun um lai hmanh selaw Khrihfabu nih mission kan tuah lo si ahcun ai that kho men, men lai tiah ka ruat. Cucaah cun mah kha mission tuah kha thawngṭha bia va chim lawng khi si loin cun mi lung va thlenter lawng khi a biapi nain mi lung thlenter lawng khi a za ti lo i cawnpiak hrimhrim an hau. Bawi Jesuh Khrih a rianṭuannak ah kan hnulei zarhkhat zarhhnih ah Luke cauk kan rel i mah cu chungah cun Jesuh nih a cawnpiak hna ti hi vei tampi a um. A cawnpiak hna ti lengmang si, a cawnpiak hna ti lengmang si. Le cucaah mah kha Baibal ca a cawnpiak Pathian bia cawnpiak kha kan mission ṭuannak kha zeitlak zeicah dah luh ti kha biatak ten ruah hau ngai. Bawi Jesuh Khrih hrim nih a cawnpiak hna ti lengmang a ummi kha vei tampi cu Baibal ca Pathian bia cawnpiak kan i tim ṭheo lo tiah ka ruah. Kha bantuk zong kan thlacham rua tiah ka ruah. Le cucaah cun cu hrawng cu siseh a tlangpi in sau deuh sa pawl zong nih ruat hna seh law a tawinak in cun mission kan ṭuan hau. Mah kha mission ah khan lungthlenter lawng si lo cawnpiak hau. Le ti kha mah kha pahnih kha emphasize ka tuah duh pah ka lawm. Pa nan si pa te. Atu i ka pa Van Lian pa i a chimmi kha kanmah mission perspective zong in kan pommi ka ti hnga maw kan cawnmi cu si ko. Emil Brunner an timi theologian pa nih hin Khrihfabu nih mission a tuah lo ahcun Khrihfabu a thi ti. Mission nih vei amah amah bia te van i hlan ah khan cun mei timi cu a alh lawng ah a nung ti si. Mei khi a alh lo ahcun a thi ti. Cu bantuk cun Khrihfabu zong mission a ṭuan lo ahcun a thi ti. Mission hi mei alh bantuk a si tiah a ti cu mu. Le cucu Mathai 28 hlei i va kal u law miphun vialte kha a ka zultu a va ser hna u ti kha Khrihfabu kan dirh hnawhchanmi a mission cu si ti hi kan pom. A pahnihnak hi vei atunai ah ka pa Van Lian pa na chim viar ko ca khan a pahnihnak hi mission nih cun caring community ti si ai dawmi community ser ding ti si. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih keimah nih kan dawt hna bantukin nanmah zong pakhat le pakhat i daw ve u tiah a kan timi kha Khrihfabu i kan si awk cu si. Le Khrihfabu kan i dawt lo ahcun Jesuh Khrihfabu kan va si hnga maw ti kha ruah ngai ding thil khi a um. Le cucaah tawi tein ka van chim lai. Mission hi midang khamhnak ding thawngṭha chim le kanmah le kanmah dawt hi Khrihfabu kan rian si rua ti kha a tawinak tein van chim ka duhmi si kai lawm. Sila Henry, what is the vision of the church? What is the mission of the church? What is the core value? Timi, what is the purpose of the church? Timi kha van kan le ve tuah lo. Kai lawm tuk Sia Thleng. Hika hin kan pale nih mission thlah timi an chim cang, cawnpiak dingmi an chim cang i hika hin mission thlah tinak ah tlawmpal te keimah nih van chim ka duhmi cu Khrihfabu pakhat i vision hi cu make disciple timi hi a si ko. Cu vision kha kan mission pi ah khan kan van thlen tikah zeizong vialte kan tuahnak ah hin zultu ser hi kan target ding kan vision ding hi a si timi zong kha van chim ta ka duh. Mai pehtlai tawite van chim ta ka duhmi cu kanmah Kawlram ah siseh a bikin kanmah Chin miphun Lai miphun ah hin cu bantuk making disciple timi hi tampi in kan rak hmang rua lo tiah ka ruah. Pastor tampi an um i cu pastor kha retire a tuah tikah maw silole a nunnak a liam tikah maw amah nih disciple a rak tuah tami zultu ah a rak sermi pastor pakhat a chuak timi hi kan hmu sasai lo. Kan hmuhmi cu Khrihfabu nih khoi pastor um ti lo tiah midang Khrihfabu va zo i midang pastor pakhat kha maw va hire kha si. Le cu bantuk si loin zultu bak i Paul nih Timothy Timothy nih khan zumh awk tlakmi hna cu zumh awk tlakmi hna nih khan chin chin a dang pakhat kha pakhat nu pakhat generation pakhat nu pakhat zultu ser bantukin mah hi hi kannih Khrihfabu a bikin kanmah miphun nih hin kan tuah dingmi vision lianpi ah mission lianpi ah chiah ding si timi kha pakhatnak ah chim ka duh. Pahnihnak ah tampi in kanmah karlak ah tuah ding ah herh tiah ka ruahmi cu zeidah si ti ahcun preaching kha si. Cu preaching cu preaching sawsawh si loin biblical preaching kan ti la cu. Le hika lei ah US lei ah cun tam u ah kan expositional preaching ti si le. Cu bantuk kha a bia biatak tein kan chim a hau tiah ka ruah. Le cu ruah cun thawngṭha bia kan chim tik hmanh ah khan kan hal dingmi cu biatak tein Bible ca chuah kan hmuh bantukin teaching and preaching the whole counsel of God ti si le. Bible ca hi a dihlak in the whole council hi kanmah nih pastor pawl nih kan chim ding a si. Kan chim tik zongah tuanbia sawhsawh, kan experience sawhsawh, silole khi kan relmi ca sawhsawh si loin Pathian bia nih zeitindah a kan cawnpiak timi hi mah hi hi chim ding hi a biapi ngai tiah hin hika hin ka ruahmi chungah a um. Cun pakhat ka van ruahmi pakhat cu zeidah si tiah cun evangelism kha si. Cucu making disciple he cun tlawmpal te a van pehtlai ko na tein naite zong ah hin hika hin Reverend Dr. Cung Lian Hup he hin mission a chim le nangmah nih evangelism kong na chim la a ka ti le tlawmpal ke zong nazi pakhat pahnih ka chim ve. Cu ahcun ka chimmi ahcun personal evangelism ti si le kanmah hi evangelism hi a hlan lio ah CCOC chan ahcun mission thlah ti si le mah khaka evangelism i rak biatak te rak aupi si i sihmanhsehlaw tu chan zong ah hin evangelism hi biatak te kan tuah hau i Khrihfabu nih kan cawnpiak hau. Evangelist zong kha Khrihfabu nih biatak tein training kan pek i kan chuahter dingmi kha a si timi kha hika hin van langhter ta ka duh. Cun a donghnak ah tampi chim ding um na tein question dang so um sual lai i a dong a donghnak pahnih a donghnak pahnih chim duhmi pakhatnak ah cun zeidah si ti ahcun church discipline timi hi biatak tein kan ruah dingmi chungah ai tel i cun biblical understanding of leadership timi kanmah kanmah atu i kanmah miphun i kan buaimi ahcun ahodah hruaitu si ding a si timi hmanh kha ka Khrihfabu tampi ah kan i fiang rih lo i cu kan i fiang hlan cu Khrihfabu ṭhawng le Khrihfabu ngandamnak timi hi sau nawn te hngah hau i patak tein cu tunai ka chimmi pawl kha a chet pathum pali panga hrawng kha kan vision le mission le core value ah kan chiah khawh ahcun kan Khrihfabu hi biatak tein biakam thar Khrihfabu he a van naih thluahmah lai i ai lo thluahmah lai timi kha van chim ta ka duh kai lawm. Ka tuk siatlawng hna van chap duhmi maw? Biahalnak ka van hal ve ko hna lai te. Tunai na halmi hna cu an leh dih ko cang le ṭha tuk. Tunai ah leadership kong nan van chim Khrihfabu he ai pehtlaimi si i Khrihfabu ah khan mission kong deuh nan van chim i a ṭha tuk Pathian rian kan ṭuan ding si ti kha nan van chim i ṭha tuk i hi USA i a ummi Laimi Khrihfabu ah hin kan i ṭhithruai ning ah tlangpi in kan kal ning hi General meeting kan ti, Church Council kan ti, EC kan ti, cun Deacon board kan ti, cun OC kan ti. Hi bantuk hin maw i hruai peng ah a ṭhat ko lai? Zeiti deuh in dah i hruai u silaw a ṭha hnga ti hi ruahnak na um maw? Hiti kan i hruai peng hin atu nakin kan ṭhang deuh lai maw? Atu kan i hruai ning bantuk hin i hruai u silaw Khrihfabu ṭhanchonak lei ah maw kar kan hlan deuh lai maw? Ṭumchuk deuhnak ah hi nakin a ṭhat deuhmi, a ṭha deuhmi hruai ning hna a um deuh maw timi te kha van i hal hna pakhatnak ah ka duhmi si. Cu ve bantukin USA ah Khrihfabu tampi kan um hna i hmunkip kaa kip ah kan Khrihfabu dirh ning hi kan Khrihfabu sining hi peng le tlang hoih deuh hna in kan um tikah hin hi bantuk hi thil ṭha hna si maw kan i ṭhinh deuh maw hau maw Pathian nih a kan fialmi maw si ko peng le tlang hoih deuh hna in Khrihfabu kan dirmi hi ti kha nan thiam tawk in van kan let kho law kan i lawm ko hnga. Ṭha tuk, ṭha tuk. Siseh, voi kha atu a van halmi ah khan peng le tlang timi zong kha pakhat te van ruh kan let chih te hnu ko la van ruat chih te hnu si ti ka duh pahmi cu. Laitlang kan um lio cun Thantlang kan um Thantlang Baptist Church Thantlang AG Thantlang UPC ti khi va um hnga. Sihmanhsehlaw American ah cun Thantlang ti khan kan um ti lo e. Tahchunhnak ah Thantlang Baptist Church American ah hin Indianapolis ah mu. Thantlang Baptist Church, Hakha Baptist Church, Hakha Khuahlun Baptist Church hei ti ko seh, Khuathar Baptist Church, Zophei hei ti bantuk mu. Ti bantuk i ethnic min pawl kan i bunhmi hi zeidah khi theologically in seh, biblically in seh, a va sual ti cu si lo nain khi thil ai rem kawk maw? Zeicahtiah kan lakah miphun kip ai cawh cangmi kan si tikah minak zong an um, mirang zong um. Tahchunhnak kan nih hna Chin Evangelical Baptist Church kan i tel le Chin bak kan si le mu. Sinain minak pa hna kan i nei ko member ai ti bantuk mu, mirang zong an um ti bantuk khi si tikah khin kan min kan i sak dan tiang khi teh zeiti deuh kan i ti ah kan dah ṭhat thei ti bantuk mu. Ethnic ethnic min pawl bunh hna he khua min pawl bunh hna he i a ṭha tuk maw US level hna an cun ti bantuk zong kha van kan tipi chih den he ko kan lawm ṭha ngai. Kha kan au theng ti hna la lo nan mah cio van chim tuah te ko. Sa Henry ka chim hmasa seh. Kei cu donghnak ka chim te la. Ka u na si pa nih amah nih a kan thiah le keimah nih tawite ka chim la. Mah hi va ve lo peng le sang sang le tlang le cu bantuk kong hi cu kanmah nakin experience tampi a ngeimi kan pale nih chim hna sehlaw tiah ka duh ngai. Hika hin atu nai ah ka pa Van Lian pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih kum 60 tuan cang ti i cun Reverend Dr. Cung Lian Hum nih kum 40 ti le kei hi kum 20 le kum khat Pathian rian ka tuan ve cang. Le kanmah pathum hi generation pathum kan si. Le 60 40 20 si le atu hi na kan sawm ding hi nan thiam ngai mi kha si. Le ni ni caan ah atu nai na van chimmi kha kan nih miphun ah hin cun mah hi hi a tlau ti hnga maw timi ka ruah tawn. Bianabia ah kan chim bantukin khua min le silole tlang min le peng min in khan Khrihfabu kan tuah hna i Khrihfabu kha a min zong kan pek hna i he tiah Khrihfabu ah cawlcanghnak hi a um timi hi kan hmuh i sihmanhsehlaw khat lei ah hin ruahnak tampi a ka ruahtermi pakhat cu zeidah si ti ahcun A si ahcun kanmah Khrihfabu hna hi Khrihfabu kan dirh tikah Khrihfabu ti ah hin a min kan kawh tikah hin biatak tein Pathian bia zoh loin zohnak in kanmah nih kan siarem hoih in kanmah le atu i kan chimmi identity sernak ah hin min tete hi kan pek rua ti ah hin keimah nih cun ka hmuh. Cu tikah cu nih a ṭhatnak tampi a chuahpi bantuk khan cu te cu min tete le cu tlang le cu khua nih cun ri kha a ṭhen ve. Cu nih cun zeidah a va a chungah kan van luh tikah cun cu nih cun church politic kha a chuahter tiah ka ruah. Bianabia pastor an lak tikah cuka Khrihfabu i a ummi khuami tam deuhmi tlangmi tam deuhmi nih khan anmah lei pastor kha lak an duh hnga. A tlawm deuhmi kha lak lo i a lak lo tikah cu bantuk ah ka hei chim duhmi cu van van chim ahcun church politic tiang kha mah hi mah hi hi min peknak le kan ruahmi nih hin a va tongh tiah ka ruah. Cu ruangah cun mah khakha ka ruah tawnmi pakhat ah hin chim ka van duhmi cu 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 nih cun pastor quality zong hi tampi in a kan tlakter kho men tiah ka ruah. Zeiruangah ti ahcun atu ah Khrihfabu ah pastor kan hawl tikah hi hi pastor pa hi hiti hitin siseh qualification hi siseh amah hi hiti hin thiam seh Pathian bia chim kho seh amah hi mifel siseh tinak in kan khuami si maw kan tlangmi si maw kanmah hi ai theimi si maw timi qualification criteria kan zoh dan zong kha makha nih khan tampi in a va tok rua tiah khan ruahnak ka ngei. Cu ruangah tunai ka chim bantukin i group nak tete ah ṭhatnak um ko na tein khatlei ah disadvantage timi a ṭhat lonak tete kan ṭhanchonak lam tiang a kan phih khomi tete te hi a um tiah khan keimah nih cun ka hmuh ning kha si. Kai lawm. Ka pa van le pa nangmah nih van pe ko. Kei ka van pe ve tuah lai. Vei kan Khrihfabu America i kan Khrihfabu kal ning ah hin khi a dihlak cu si lo nain khua min hna kan i sak khi a pha ka ruat lo. Rabia rak rak rei rak ka fah sak tuk hlah law ze ze phai cha ti hna um ahcun a si tuk lo tiah ka ruat. Eh, kan hrial kho lo maw ti tak zeicah hi bantuk hi um ti ka ruah tikah kan holh a si ko ti ka ruat. Zephai holh in Pathian bia chim an duh caah a si ko lai ti ka ruah kho. Le kan holh hi mana bia common language Laimi nih va ngei u si law tampi kha bantuk kha cu a lo deuh ko hnga tiah ka ruat. Sihmanhsehlaw common language va nei sila Chin language va si sela zei language zong si pakhat va nei sila Chin ca lo ri hoi lai lo tiah ka ruat. Hi ca tiah Khrihfabu kan um i kan holh nih min te hna ca kan sak piak te ka ruat. Kan dihlak ten Laimi hi ni khat khat ah kan Lai holh va chim um ti hlah seh law Mirang holh lawng te hmang u seh law duhsah ten Chin ca lo te ko lai te ka ruat. A min hrim lo te ko lai te ka ruat. Cucaah a min te hna nunter tu cu kan holh a si tiah ka ruah. Cucaah cun mah kha kha pei min te hna nan khua min te hna nan phun min te hna i sak hlah ti awk kha kan holh a nun peng rih si ahcun ti awk pei hlo awk a ṭha rih hnga lo tiah ka ruat ko. Zeican dah hi bantuk kan nun lai ti ahcun kan ho zei can dah nun lai ti he aa pe ko tiah ka ruat. Mah cucu pakhatnak va si selaw. A dang cu kan i hruai ning hi Laitlang i Khrihfabu kan i hruai ning le America kan i hruai ning aa dang. Le Laitlang kum kum 15 leng kum 16 hrawng ka ṭuan i Falam he Hal vei Halkha he ka theihnak vial ah hin pastor hi vei an Khrihfabu cungah pastor hi a ngaihchia a lungtling lo tuk ti ka theihmi a um set lo. Ka theih lomi tampi an um ko lai sihmanhsehlaw an lungtlin lonak um si cu phundang a si lai. Sihmanhsehlaw America ah hin ka theihmi vial ah hin pastor pahnih pathum pi ka tonmi hna an si zei a si tiah cun an ngaihchiatnak zeicat a si tiah cun Khrihfa upa nih an control tuk hna. Lama khakha zeitin an ngaihchiat ti ka hlathlai tikah pastor cu phungchim lawnglawng a tavuan si a dang vialte cu upa nih kan tlaih lai. Pastor zong kha every Sunday chim hlah seh chim kan ti nak caan lawng ah chim lai i chim kan ti lo ah chim lai lo ti tiang kha um. Le cucaah pastor kha an ngaihchia. Le ma cucu hiti ka ruah tikah America an ka bantuk pastor ngaihchiami hi an um pah ti ka hmuh caah Laitlang he cun a kal ning aa khat lo ti fiang. Zei nih dah aa khahter lo ti a si ahcun Khrihfa upa nih Khrihfabu hruainak ah khan ve tavuan tam tuk an lak rua tin ruahnak ka ngei. Khrihfabu hruaitu ding ah hin Khrihfa upa si awk si ma ti tikah cun si lo ti ka ruat peng ko. Khrihfabu hruaitu ding cu pastor si ding si ko. Phungchim zong mi a hoih dah ti lo cu amah nih chim ding si ko tiah ka ruah. Zeicahtiah he was trained to do it. Cucaah cun train an tuahmi le kha bantuk ca kum saupi kum zeizat dik siang bia Bible sianginn zong a kaimi kha Khrihfabu kan hruaiter ah khan duhsah tein America zong kan kan duhsah tein kan kal kha hmaan ko lai ti ka ruat. Cu tikah cun nikhat khat cu pastor ngaihchia nan um ti lo an um ti deuh ti lai lo ti ka ruat. Ngaihchia nan um hmanh ah vei Khrihfabu hruaitu a si kho lo caah phung zong a duh caan an chimter lo caah si loin zei ruangah maw ni personal ruangah maw paisa a vei khopkham an pek lo caah thil dang kong ah si lai. Sihmanhsehlaw hruainak kong ah pastor an ngaihchia lai ti ka zum lo bantuk um tik a tlawm deuh theo lai. Cucaah cun Khrihfabu i hruainak ah hin pakhatnak ah hlan ka chim duhmi kha Khrihfabu an ngaihchiat kha zei ruangah ti ahcun vei pastor ngaihchiat kha Khrihfa upa nih Khrihfabu an hruai i pastor kha a rian an ṭuanter lo caah a si ko rua tiah ka ruah. Le khavial siseh law dang zong kan peh rih te lai. Nancy pa chim rih seh. Siseh, pa Nancy pa. Ka chim hlan ah Sapa Thleng comment na tuah duh hmasa maw an chimmi kha? A ṭha ko, van chim ta ko, van chim ta ko. Hello, an chimmi na kha na lungtling lomi na um sual hnga maw ka ti caw. Biaruahnak va si kho le mu. Laitlang lei atu i sa tuang i a van kan halmi a hramthok ah khan Laitlang lei kan hruai ning bantuk khin maw kan kal peng ko lai timi kha van, van thok ka duh. Laitlang lei kan i hruai ning khi rak ṭha ngai cu. Hi American kan phak tik tu tu ah hin Laitlang lei kan i hruai ning kha kan hrawk. Zeicahdah kan hrawk tiah cun hi ka i kan lungthin put kha ai dang. Le cu kan lungthin put nih cun pastor te uk duhnak lungthin zong a ngei tiin kei ka hmu. Thlatlang rorang na tu ahcun pastor khi vei mi uktu an si kho set lo. Keimah ka hmuh ning ah mu. Ya ti cun pawngkam hrawng kan tam tuk sinan khuate ahcun pastor cu education zong ah pastor to kawl si cu ngandamnak zong pastor to kawl si cu cun lothawhnak zong pastor te an si cu zeipo a tawlrel tuan rak si le pastor te hi zei kan ti hnga khuate ṭhanchonak dingah biapi mi an si makha khuate pawl kha hi ti ko ning ka pala cun ka ngaithiam hna seh hika kan phak tikah vei khi kan kan hmuhmi income hna kha van i dang kan tuah kan thil ti khawhnak hna kha van i dang tikah hin kan lungthin put hi pastor te uk duhnak lungthin kha kan ngei hrimhrim ti kha cu a fiang bak ka ti. Uk an har ngai, an duh paoh bia an chim. Cucu pakhat. Cun a pahnihnak ah ṭha tiin pei sapa tluang kan halmi chung i OCA cu e khai tiah kan ti lengmang mi amah le kal ning te kal ve lo ahcun Khrihfabu chungah hin politics a laih duhmi an tam tuk politics a tuah duhmi an tam tuk i khi bantuk tete i kal hmanh ah khin dawh kha politics a tuahmi nih kan tei tawn cu American ah hin cun le cucaah cun atu kan kal ning te ṭha OC in kan thok lai cu hnu ah cun EC in kan kal lai cu hnu ah Church Council cu hnu ah bupi meeting kan kal tikah khin khi hmanh ah khin politics a tuah duhmi cu an kan tei ṭhiamṭhiam le kha kha i ralring ngaingai a hau rua tiah ka ruah le hi te hin kan kal rih hi ṭha ko rua ti kha cucu pahnihnak ah chim ka duh. Pathumnak peng le tlang kong peng le tlang hi atu ka pa Van Lian pa chimmi kha hmaanmi si holh nih hin thil tampi rian a ṭuan rua tiah ka ruah thong ka kua 80 kum kua ah American ka phan le cu lio ah cun kanmah chungkhar te lawng in Khrihfabu kan dirh lai ti a rak timi Khrihfabu an rak um cu. Laimi Khrihfabu mu an min cu hi chim lo in um ko ning law kan thawhlawm zong a paam lo maw kan Khrihfa kanmah chungkhar te nih kan tuah lai cu pastor kan i lak la an ti le an rak dirh bal. Le cucu atu ah hin CBC USA ram chung zong ah hin a um ve mi pakhat cu kan khua ṭhanchonak ah kanmah te lawng dirh ko usih ti a timi an um ko. Cun kan peng ṭhanchonak ah kanmah lawng um ko sih timi khan um ko. Le cucu an palh maw ti tikah ah ṭhanchonak pei si cu ti cu kan ti ko hnga. Sihmanhsehlaw phundang in ka chim si ahcun Kawl holh in sizungzi ca cu a hrawk deuh te mu. CBC USA sizungzi ca cu a hrawk deuh ngaingai. Sinain thin khua ka ruat ve lengmang cu Rangoon LBC khi kan rak dirh kan rak dirh a dirh tu kai tel nain dirh ding ah thazaang chuah tu cun kai tel ve. A biapi bik cu kanmah holh tein Bawipa thangṭhat u sih ti kha si ko. Kawl holh kei bak hna ka thiam lo tuk. Sazi bik hna khi a thiam lo tuk ve. Voikhat cu RCBC rak timi ah khan phung rak cham ther le amah um lio zong ka ti lengmang cu. Hika khamul hi chim a duh cu khamul chim a duh le Kawl holh thei ti lo. Ai tong pah. Zeitin ta ka chim lai ti khamhuai a ti a si deuh lo ti ka theih ṭung a buai thlak tuk cu. A tanglei Mose muai ti khi van chim ning ti khi ka duh ngai nain chim awk zong ṭha ṭung lo le khamhuai a ti le kan dihlak tein khamhul a ti duhnak ti kan theih cu Laimi vei khi kan thiam Kawl kan thiam lo caah mu le kha ca khan Lai holh tein zalong tein kan ti tikah kha kha America zong han um ve cucaah cun theihthiam ngai ding a si tiin ka ruat khi mah holh te ti duhmi kha mu le a donghnak ah LBC kan chuak i LBC hnu ah FBC Falam Baptist Church khi an chuak ve. Cu hnu tu ahcun Matu te hna a dangdang pawl zong an chuak cio le hramthok i RCBC le rak chuakmi cu LBC kha rak si le a sullam cu holh kha rak si ko. Cucaah atu tiang ah hin CBC USA chung zong ah mah peng tlang te tiah timi khi 100% an an hmaan ka tinak cu si lo. An palh ka tinak cu nain 100% an hmaan lai lo nain zeimawzat cu keimah nih cun 60% hrawnghrang cu an hmaan ko zeiti ṭha holh cu pei kan i hrawm khawh fam lo cu ti tu in kei cu ka hei ruah thiam ko hna ti kha ka van donghter kai lawm sau nawn ka van chim ai. Ṭha tuk ṭha tuk siseh seh kem lo leadership zong kan cover pah thluahmah le kanmah ser ning cio khan van vei pah thluahmah ko sih law. Van in halnak ka van in duhmi hna pakhat cu zein si ti si ahcun nan van kan lehmi cungah kan i lawm. Pathum hrawng kha van kemh tuah lai aw, van i chinchin te law. Pakhatnak i ka van in hal duhmi cu Khrihfabu ah hin zei bantuk doctrine zei bantuk doctrine ah khin dah kan hon i ṭhen awk a si i zei bantuk doctrine pawl he ah hin cun ka i compromise kan tuah khawhmi i ṭhen lo tein kan um khawh ding. Tahchunhnak ah atu ah American ah Southern Southern le kanmah Northern zong cu kan vai khat ti lo e. Nu pastor cohlang mi cohlang lo mi zong cu kan va um e. Ti ah cu khawh cun oneness le Trinity zong tu lio he alar saling sakaw thumkomh Pathian zum le zum lo mi ti bantuk zong kha um ko. Abikin eschatology le bang ah hin cun a ra lai mi caan kong le bang ah hin cun hmuh ning ka vai dang lulh cio ko. Pastor pakhat le pakhat zong he kan i khat lo. Fawinak kan thiang thlarau rianṭuannak kan va hmuh ning te hna zong ah khan ti hot ngai mi pawl kha va um tung hna kho. Kha tikah hin hi bantuk level ah hin cun theological level in hi tiang ah hin cun kan buai awk si lo. Hi tiang ah cun kan i khah lo zong ah poi lo. Pastor pastor zong kan i khah lo zong ah poi bak lo hei ti bantuk mu. Hi level ah cun lungawk kan um ti awk si lo. Khrihfabu ah hin kan i ṭhen awk si hi level ah hin cun ti bantuk tiang khi zei khi dah um hnga Laimi kan boruak dirhmun kan i fian khawhnak hnga ding caah hin pakhat cu van in hal hna ka duh. Pahnihnak ah Khrihfabu dirh ka ti hnga maw church planting. Church planting hi teh kan nih Laimi Khrihfabu concept ah hin kan nei kho hnga maw? Mega church pawl nganmi deuhmi hna he church planting hna kan tuah kho lai maw ti bantuk asiloah Khrihfabu a dir mi tikah hin zei bantuk purpose tu in dah Khrihfabu a dir awk a si? Phundang he chim ko ning law Lai lei ruahnak ah Khrihfabu kan i ṭhen ko cu aw. Lai lei ruahnak Khrihfabu kan dir bak ko cu. Cun a pahnihnak ah a fawinak chim ahcun a cheukhat cu mah i zohkhenhnak bak hna kan dir ko cu. Tahchunhnak ah caan a cheukhat i ka theih pah lengmang mi cu Khrihfabu ngan tuk um cai ke lo. Caan zong ka ting bal lo. Phungchim zong ka ting bal lo. Chairman zong ka ting bal lo le pastor te zong nih an kan thei lo le Cucaah cun kanmah tein bu dir usih law caan zong kan ting cio la, phung zong kan chim cio la le kan i thar chuah cio la ti bantuk mu kan khua zong ṭha tein kan zohkhenh khawh la ti kha na kha um ko. Le kha kha theological in biblical in kan zoh tikah kha bantuk ah khan Khrihfabu kha ai ṭhen awk le a dir awk sama cun Laimi tampi Khrihfabu hi kan i ṭhenmi le kan i timi hi theological nakin leadership si deuh hlah maw ka ti cu i hruai ning i rem lo deuh ruang hna kan la a zei bantuk zawn ah kan dah khi lungthiang tein kan i ṭhen awk si ko e a zei bantuk ah hin cun kan i ṭhen bak awk si lo kan i khah dan hmanh ah hin hmun khat ah kan um ti awk si ko ti bantuk pawl khi idea ka van chim duh nan fiang lai tiah ka ruah la zei si hmanh ah systematic in theolo kan theologian seh vaya siang ko ne hal nangmah nih kan let besat tuah lo. Okay. Kai lawm. Atu i keimah rumro na van ka hal hmasa le. Okay, tawi tein ka van chim lai. Tunai ka chim bantukin hika hin kan pa le cun kan u le bantuk an um le mah kha ka van i bochan hna lai. Pakhatnak ah na van pakhatnak na van halmi ah cun ve lo zeibantuk ah dah zeidah major doctrine le minor kan ti la cu silole primary silole secondary kan ti la cu ti le keimah nih cun a tawinak ah van chim in cun bianabia Pathian hi a um timi hi cu ve lo kan zumh hrimhrim hau bianabia primary si ma cun Jesuh Khrih hi Pathian zakhat ah zakhat a si minung zakhat ah zakhat a si ti bantuk ma cun Thiang Thlarau tunai ka chimmi Pa Fapa Thiang Thlarau Trinity hi cu kan zumh hrimhrim hau tiah bikin kanmah CBC USA na nih cun mah hihi Baptist nih khi lo hlan lio tuanbia lio te khan hi ni caan tiang kha zumhmi si i cu bantuk ahcun ve lo non negotiable kan ti la cu pakhat le pakhat compromise tuah awk a ṭha rua lo tiah kan ka ruah. Cu bantuk major doctrine a si lomi ahcun tu i kan chimmi negotiable timi pakhat le pakhat i theihthiam dingmi hi tampi in kan ngeih hau tiah khan ka ruah fawn. Le bianabia ah holh thei lo na pom maw pom lo timi hi major issue si tiah khin ka hmu lo. Le curuah cun an pommi zong kha heh tiah khan van soisel ahcun bak kha a dih kho lo a pom lomi zong kha cu ṭhiamṭhiam kha si i le zeitindah cu bantuk minor issue secondary issue ah hin kan umṭi khawh la timi coexistence kha cu kan ruah hrimhrim a hau tiah khan ka ruah fawn le cu ruangah cu kanmah CBC USAP siseh kanmah nih kan ruah dingmi cu zei hi dah major doctrine si i zei hi dah primary si cu primary ahcun negotiate tuah awk ṭha lo timi cu stand fiang tein kan ngeih khawh ahcun a ṭha taktakmi si hnga tiah khan ka ruah. Bianabia tu nai ah American Baptist na chim, Northern Baptist na chim, Southern Baptist zong na chim i cu Northern Baptist chung zong ah hin ruahnak ai khat lomi an um ṭhiamṭhiam ko. A bianabia progressive moderate an si deuhmi ve lo kanmah Lai lei thei in cun a liberal si deuhmi an um. Anmah chungah hin conservative si deuhmi zong an um. Cu ve ṭhiamṭhiam in Southern Baptist zong ah khan cu bantuk an um ṭhiamṭhiam. Bianabia fiang deuh van chim in Southern Baptist ah hin a cheukhat nih cun Southern Baptist cu Calvinist tiah an ruah viar. A rak si lomi Arminian kha ve lo theology a zummi le a pommi kha an rak tam deuh ning kha cu bantukin sihmanhsehlaw mah hi hi negotiable sikmi paoh cu kan negotiate kan tuah lai i kan umṭi hau timi anmah chung zong ah hin pakhat le pakhat hi i ṭhennak le a si lo i zeitindah negotiate tuah khawhnak ah cun kan tuah la timi kha mu cu bantuk tete ah hin kanmah atu i kan chimmi Baptist a simi American Baptist siseh Southern Baptist zong nih hin cu bantuk lei ah struggle an tonmi um i sihmanhsehlaw cucu biatak tein umṭi khawhnak le kalṭi khawhnak hi an ruah ko timi kha i major issue dah ti lo cun kan umṭi hau timi zong kha van chim ta ka duh. Pahnihnak ah church planting kong na chim i church planting ti tikah hin kan miphun karlak ah maw church planting kan tuah la asilole miphun dang karlak ah maw timi kha um hnga. Bianabia keimah hi Indiana in ra ning law i ṭhial ning law Khrihfabu ka dirh ti ning law CBC hna atu nanmah Khrihfabu ma cun ka pa Van Lian ta pa te Khrihfabu ICBC hna nih nan ka rem la maw zia kan um ko mi zia ra le hika in church planting ka tuah la timi cu timi kha le church planting kan ti tikah hin tampi cu bianabia zumlotu hna umnak ah maw asilole kanmah denomination chung i um lonak hmun ah maw cu bantuk ah hin cun tuah ding a si ko tiah khan ka ruah. Le cun church planting ti tikah bianabia nanmah Khrihfabu hna ICBC Khrihfabu hna hi tampi khuadang khuadang ah an a ṭhial. Le hika US ram ah pakhat an tuahmi cu campus church campus tampi an ngei kan ti la cu. Le cu tikah bianabia nan Khrihfabu umnak kha mah hi extension pakhat i campus timi zong in tuah khawh kha si. Le cu bantuk idea phunphun kha cu hei chuah khawh kha si. Sihmanhsehlaw mah kha cu member ai ṭhial ruangah si i church planting cu hei si hnga lo taktak ahcun mu. Le sihmanhsehlaw cu bantuk tete kha cu kan ruah a hau. Le kanmah miphun nih church planting kan tuah ding si ahcun kan miphun karlak ah maw kan tuah la silole miphun dang karlak ah maw kan tuah a hau timi zong kha ruah chih ding ah hin ṭha tein kan ruah a hau tiah kan ka ruah. Kai lawm. Pa Van Lian pa seh. Ei, ka lawm. Ah, atu i sa Henry timi kha ka biapi te ka ruah. Khin ve foundational a simi Pathian kong le Jesuh Khrih kong le Thiang Thlarau kong kha cu Khrihfa kan sinak ah a hrihhrampi bik si kaw mah kha zumh lo ahcun dirnak hrihhram a ngei lo tluk ah ka ruah hnga Khrihfabu ka si ti ahcun. Cucaah cun a foundation a foundation tal kha cu i khah ahcun ṭha tiah ka ruah. Vei World Council of Churches ah khin membership kong ah number pakhat an chiahmi cu Bawi Jesuh Khrih hi khamhtu le Pathian a si tiah na zumh maw ti hau an timi a um World Council of Churches. Mah kha number one bak an chiah. Na cucaah cun kha bantuk kha aho Khrihfabu kan si zongah Khrihfa ka si ti ṭung i Jesuh Khrih cu a ka khamhtu a si, a si, a si ti a zumh lo a si ahcun cun Pathian he equal a si ti a zumh lo a si ahcun Khrihfabu kan zumhnak hrihhrampi kha aho Khrihfabu hmanh siseh a hrihhrampi kha pelh te ka ruat. Cucaah cun kha bantuk kha cu ve ka zum kho lo an ti si ahcun kan Khrihfabu member ca zongah kan pom lo awk hmat singa te ka ruat. Vei cu church planting timi cu ke ve ah atu i Sa Henry timi kha a hmaan ngai tiah ka ruahmi cu ve ah Manavia Atlanta ah khin kan um. Khrihfabu duhsah tein an ra. Laimi cu kan holh tein meeting na ve kan i pum lai tiah Atlanta Chin Baptist timi kan tuah. Lama kha hmasa bik a si. Mah cucu church planting kan ti lai maw, kan ti lai lo dah ti kha ruah a si. Keimah ka ruahnak ahcun a rak um bal lomi church kha kan um a um ah a can caah church planting ruah khawh si ko hnga ti ka ruah. Cu bantukin ve ah khin Maryland ah khin ve kan chungkhat um hna kan va tlawng ṭheo i Baptist Khrihfabu um rih lo. UPC a um, a dang Presbyterian a um, cun the Church of Christ na a um, cun Pentecost na na um. An i pum tawn i kan Khrihfa Baptist pawl kha vei an chim ning ah hin ai kan i pumh ningcang bantuk si hlah kaw ka lung a tling lo timi an um pah ṭheo. Baptist Khrihfabu kan thok lo. Le cu ziah mah hi kan thok ko lo tiah kan ti minung panga paruk kan i ruah i I think zeiti 2007 ma zeiti ka dik kan 2004 si rua ka ti cu ahcun kan va thok i Chin Baptist Church a thok ko. Mah kha kha a dang Khrihfabu in um ko sihmanhsehlaw Baptist a um lo caah kan thawk ko. Mah cu transplanting si ko lo ma ti tikah Baptist Khrihfabu um lonak si kan umter kha transplanting ti khawh si ko lo maw ti ka ruat. Sihmanhsehlaw bianabia Sir Henry Indianapolis ra sehlaw ZBC ta cheukhat a lak, CBC ta la ICBC cheukhat lan Khrihfabu thawk sehla transplanting ka ruat hnga lo. Zeicahtiah chat chungah um ciami vialte zei khi dah ka lawhter si ahcun paisa zakhat ka ngei ka vorh lei pocket ka lak ka ket lei pocket chiah bantuk ka ka chia hnga. Aa khat Pathian hmai ah aa khat ko a dang lo Khrihfabu. Sihmanhsehlaw hmun dang ah kan thial sawsawh men khi si tiah ka ruat. Kha bantuk ka transplanting ka ruat hnga lo. Cun a donghnak i zeicahdah Khrihfabu kan i ṭhen ṭheo ti tikah keimah ṭhen vial ahcun a tam bik cu personal reasons a si bik ṭheo ko. Khrihfabu ṭhen. Doctrines kong nakin personal reason ah tam deuh Khrihfabu ah ṭhen tiah ka ruah. Mah kha personal reason kha a phunphun um lai sihmanhsehlaw personal a si deuh ṭheo, doctrinal si deuh ṭheo lo. Asinain vei doctrinal a si khawhnak a si sinak pakhat cu Laitlang ka hmuhmi cu zeidah si ti ahcun doctrine ti zong kan ti kho hnga lo. Ti zong ti kho hnga. Thlarau kan hmuh ahcun thlarau kan ngeih si ahcun holh dang in kan holh hau ti kha a rat tikah mah kha zawn ah kan Falam kan kan i ṭhen ko cu. Mah cucu doctrinal reason zong si khawh si ko tiah ka ruat. Personal cu si lo mah khakha. Kha bantuk kha um pah ṭheo. Le cucaah cun vei kan i ṭhen hi personal reason ah siseh la doctrinal hi cu tlawm deuh ti ka ruat. Cun a donghnak ka chim duhmi cu Khrihfa kan zumhnak ah hin kan i khah lonak a um, kan i khahnak a um. Kan i khahnak a tam deuh ko nain kan i khah lonak kha bianabia eschatology cu thianghlim lawre kum thong khat uknak ke cu he khai kan timi vialte khi pastor bianabia pastor zakhat kan um zakhat chungan phun 50 um ko lai tlawm kan i khah lo zia cu sihmanhsehlaw kan i khah lo ruangah khan kha bantuk caan ahcun kan i khah lo kha a ṭha ko lo maw? I khen awk si lo kan i khah lo ruangah zeicahtiah kan i khah lo ruangah kan i khen awk a si timi khi a sullam cu zeidah a si tiah cun kanmah kan hmaan deuh nan in nan hmaan lo tinak ah kal cu ultimately cu kanmah zumhmi a hmaan nan in nan zumh lo cucaah cun hmunkhat kan um ti kho lo ti tluk a si. Sihmanhsehlaw eschatology kong ah cun hodah hmaan ti a ti kho tu kan um. A ti kho tu kha fundamentalist an si cu. Kan timi a hmaan bik midang vialte hi an hmaan lo ti kha fundamentalist si cu si cu. Lama kha kha zawn ah khan America an i ṭhen ianglonak cu a tam bik cu rak si cu. Kanmah timi a hmaan bik bik ti peng kha si tikah cun. Cucaah America ram cu tluk i denomination tam khuazei ram ah dah um lai. Denomination thong thum an ti o, nan um an ti si lo ma kha. Le cu tluk tam cu sullam cu an i khah lonak ah khan kanmah kan hmaan deuh, nan in nan hmaan lo ti peng a si caah mah kha zawn kha cu ka ruahnak a Laimi hna cu kan ti lo awk a si hnga tiah ka ruat. Kan i khah lo awk ka si ko. Kan i khah lo kha ngaihchiat awk si lo, i huat awk zong si lo. Minung kan si ca limited intelligence kan nei cio. Kan experience a tlawmnak te um cio. Cucaah cun ahohmanh infinite intelligence kan nei lo. Finite lawng te kan si caah kan i ṭhen kha i upat awk kan si ko. Ṭuanṭi cio ding kan si ko. Ruahzia kan thiam cio awk si ko. Kan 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 foundational kan i khah si cun za dang ka cu terek a si tiah ka ka lo. Ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm tuk. Pa nan sipa vai a dang deuh vak phun han van leh duh mi maw zeitin? A dang deuh in ka leh la. A donghnak i ka pa Van Lian pa a chimmi kha ka dirhmun si ve. Foundational ai khah ko ahcun a par lei hrawnghrang kha cu a poi tuk lo a hnah a hnah tlawmpal te ai dangmi ka cu poi tuk lo tiin ka ruah a rau deuhmi le rau lo deuhmi tiin ka ruah ko keimah ka tonmi in ka van chim hna hmanh la thong ka cu 60 kum hnih ah bungtlang ah ka pa ai ṭhial le kai ṭhial ve cu cu lio cun bungtlang cu an rak hlim sang cang cu hallelujah ṭha tin an chim cang amen voi sarih e ve ti belte um lo a than cu thang tak khuang he zei he an rak chim cang cu makha bungtlang ah khan tangli tiang ka cawn hnu ah Faro na siang kai nain ka nu le ka pa nih ṭhial rih lo le bungtlang ah hin tang ruk tiang kum ruk chung bak dawh ka um cu mu ngakchiat lio experience in khan hallelujah le an lam mi kha an sual an palh ka ti kho lo nain kai cawn kho bak lo ka ngakchiat lio te tuahmi thil si ko nain mu kai cawn kho lo atu ah hin hallelujah na ti lo an ka ti len zong ah hin Pathian le keimah kan i pehtlaihnak a feh ko ahcun Kawl holh cu kai seh chiah ko ahcun mu Bawi Jesuh Khrih khamhnak ka pem ve ning le Pathian dawtnak ka theih ning kai seh chiah ko ahcun maka hallelujah ti va chim nolh kha ka ngakchia deuh huam ti lomi kha hi ka mi vialte nih an chim ai pat ti va chim ka huam ve ti lo le cucu vei vei i Norway i perhkalh thawng he khin kan i khat ngai ka timi cu perhkalh thawng nih khin a celh ve lomi cu dir u law nan pawngkam mi khan an kut van tlai hna u ti kha ka celh bak lo ti kha khi phun khin dir u law nan kut thir u hei ti rorang kha kan tuah khawh lomi thil kha kan celh ve cio lo cu zeicahtiah Pathian nih kan i pehtlaihnak kan i dawtnak Pathian khamhnak kong kan theihnak ṭha tein kan theih ve ko kan pemh ve ko mi thil ah khan kha kha hallelujah thil na piangthar lo hei ti bantuk pawl kha kan huam ti lo sihmanhsehlaw khan hai kan i ṭhen lai maw ṭhen hlah Khrihfabu chungah an duh paoh in hallelujah chim ko hna seh a lam duhmi lam ko hna seh an kut beng beng ko hna seh amah belte by force in pilpit cungah kumai patiah dir u hei ti le nan pawngkam ummi kha Pathian nih an dawt tuk tiah chim u hei ti bantuk le Bible ca cu ka zawn ka kan rel ti hna la ti bantuk pawl khi kai ziak ve ti lo a palh maw ti a palh lo men la hel kalnak cu sila lo sina kai ziak ve lo cu le khi khin vei mah kha bantuk pawl tu kha zei kan ti hnga kan i ṭhennak sila seh kan umṭinak si ko seh atu i nan nan pastor sa pathleng nan pastor nu Sarah Ngun Doi Fam le vei an ra cu Abraham an pa min kha hodah si cu ka van philh sual Abraham Sangnawl Abraham Sangnawl kan Khrihfabu an ra le an ka halmi cu zeitin thla zei tuahter thla na kan duh ti la zei ban tuahter kan duh hna lo keimah belte hi thlacam i thang tuk i ka pawngkam an au ahcun thla ka cam kho bak lo khua ka ruat kho lo Rangoon ni vei Nelson Siakor timi kha thlacam kan fial paoh in a duh ve bal lo cu zia thla cu kan cam piak lo kan ti ahhin mitchinh buin khua ka ruat kho lo ti le thlacam kan fial kho lo kei hi mitchinh buin khua ka ruat nain a than tuk ahcun ka celh bak ve lo cucaah cun thlacam rualnak ka tuah le thang tuk lan ti cun kei cu kan kaltak ti ko hna lai tiah request ka tuah hna le tha tein an ka request le ka kaltak ve na kha kha Abraham Sang Nawl le Sarah Ngun Doi Fam kha ka upat hna lo si lo thlacam than kha an sual ka tinak si lo nain kanmah nih kan ti khawhmi thil te khi um ve cu cucaah cun a herh lo rumro ah hallelujah ti kan au hna la ti bantuk kei ka au tawn lo ka pian thar lo si lo ka kha sihmanhsehlaw eh cu e khai nan si pa cu e sa cung le cu an ti zong khan ka zeihmanh pawi fawn lo zeicahtiah cun Pathian le keimah kan i pehtlaihnak he um ve ko ti kha ka pom ning si cu pakhat mu pahnihnak nan ruah lo ning pi ka chim la thong kan zakua 80 kum riat tiang ah Kawlram ah gawn hruk um bal lo Baptist Khrihfabu nih Baptist pastor te nih zeicahdah tiah cun Baptist cu priesthood of all believers timi a zummi kan si tlangbawi kan si dih ti le siangbawi te nih gawn in kan pe bal lo caw cucaah pastor ka ṭuan zongah kawn kai hruk bal lo keimah tein ka ṭuan ko 80 kum riat kum ah sandah piah a zi khin lio ah sialan thuan nih kawn ai hruk le thluachuah pek hnan te sandah piah mi kha mu ma cu nu cu 1993 ka va tlun ahcun kawn ai hruk min rak um cu mi nih an hruk ai pat tiah kai hruk lai maw hruk hlah atu tiang hi kawn ka ngei lo a hruk zong kai hruk bal lo Baptist kan doctrine si ka ti le American ram ah pastor cheukhat nih an i hruk pastor cheukhat nih an i hruk ruangah kei nih kai hruk ve lai maw hruk ve hlah keimah le ka dirhmun te Pathian hmai ah cun kan dihlak tein kan i khat dih zei ruang ah dah ma cu cu hawi dang an hruk ai cio ai pa tiah kai hruk lai te hruk lo tein ka um ko cu hna pawl cu na hua hna maw ti hua hlah kawn ai hruk le hruk lo pastor kan i khat dih hallelujah chim le chim lo kan i khat dih ve a chim lomi kha kan niam hlei bak lo ti ke cu ka ruah ko cun kut beng le beng lo zong kan i khat dih kan niam hlei bak lo kawn ai ruk le ruk lo bantuk kan si ko tin ka ruah le cucaah cun nan ka halmi kha phun dang i ka chim si ahcun atu nai nan chimmi doctrine ahcun fundamental in hi cu vei kan i khah awk a si timi um ko nain atu kut beng hrawnghrang le hallelujah hrawnghrang le zeimaw tuk nih cun kan ṭhen hlah seh kawn hruk hrawnghrang nih kan ṭhen hlah seh hmun kan te Pathian bia ti ko sih timi hi kei ka pom ning si ti kha chim ka duh. A ṭha tuk kan pa le mah ka khan hi ni Lai Khrihfabu pawl i kan ton ngaimi si i evangelist pawl cheukhat le cheukhat i vei pawl Pathian nih Pathian rian ṭuanṭi hawi hna nih phunphun in khi Baptist pastor si maw pastor tampi a kan doh tawnnak le an kan soi tawnnak khi khuahrawng hrang kha si. Fundamental foundation zumhnak kong ah khan si lem loin vai ah rawl nan ul lo deuh hei ti bantuk thla nan cam tikah hei ti bantuk hallelujah nan au kho lo ti bantuk cucun Thiang Thlarau rianṭuannak Thlarau a co lo a cohlang lo ngaingai mi hi um si lem lo tin ka ruah. Thiang Thlarau rianṭuannak zong zumh dih si nain a ṭuan dan tu i ai langh ning tu le pakhat i kan feel kan teh ning cio kha si tawn i kha zawn ah khan pakhat le pakhat hi kan i do ngai tawn i kha kha mipi nih cuai thlainak zong a hman si tawn le atu nan chimmi te kha Maru City ah ka ruat ve. Ṭha tuk. Vai ah a main pi kan i khahmi biapi a dangdang tete i dannak um zong hmanh ah hi i ṭhen tlak le i soi tlak le he chatla tiah i thlak tlak a si lem lo. Hi zong hi ngaingai tak te ti lo ahcun a muru ngaingai zong kha an rak si lem lo i a muru kan i khahmi le hmunkhat te rian kan ṭuan ṭimi Pathian ca i kan cawlcangh ciomi kha a muru sin nan timi te kha a biapi tuk le cucu kanmah pastor te zong oh Rawl ul ko kha tawite ka chim kho maw? Si tuah seh. Rawl ul hi Bible ca chung ummi si ul awk si ka ti a ul khomi nih mu sihmanhsehlaw Laimi nih kan palhmi cu kan ngandamnak hna kan zoh rua lo tiah ka ruah cu. Kan ngandamnak hna kan zoh lo tikah kan hnulei lio kum li kum nga lio ah pakhat nu cu rawl a ul le rawl a ulnak a ngandamnak ai zoh lo ruangah a thluak ah oxygen a lut kho lo le cucu a kan thihtak cu. American ram ah mu naite ah rawl ul ah tlang ah a kaimi kha zei kan ti lai a ngandamnak ai zoh ve lo le atu hi sizung ah um ko cu. Le cucaah cun rawl ul zong hi a ṭha Baibal ca ummi si. Sihmanhsehlaw ngat thlarau thazaang laknak ah kan ul tikah kan pumsa zeitluk in dah a ngan a dam ve ti a thei lomi caah cun vei zawtnak a chuahter ti kha kha zong kha vei kan chim lengmang awk a si tiin ka ruah. Rawl ul nih hin kan ṭhen hlah seh, kan i dawtnak siseh sihmanhsehlaw fim cu i chim u sih. Kei hi ka bia sau ka ngaithiam kha cu vial siseh. Ṭha tuk, ṭha tuk, ṭha tuk. Setluang. Oh, siseh hika hin bia van hal ve min um le Ṭha tuk. Cucu Steven Biak Thang nih comment bantuk biahal bantuk ah van ṭialmi um le Hallelujah timi hi Baptist pastor le zumtu cheukhat nih hman an duh lo a timi hi teh Hallelujah hi tunai nan van telh pah caah khan Hallelujah timi hi Baptist pastor kan ta si ve maw? Piangthar deuh bu ta lawng hi maw si ti kha hika han van halmi si. Cun pakhat ah tunai ah kan pa Nancy pa nih van chimmi khawn hruk le hruk lo kha nangmah nih cun keimah nih cun ka duh lo le kai hruk lo tu ah tiah na ti i Khrihfabu nih nai hruk a hau tiah mitsur hang na kan pek ah maw cun thluachuah na kan pek ah maw i hruk ve ko tiah an i ti hna sehlaw teh a hruk duh lo um tikah nawl ngai lo hna kan si ve sual lai maw ti kha Baptist kan phunglam a si lem lo kan doctrine a si lem lo na timi te kha a pahnihnak ah van hal ka duh le cu ve bantukin tunai ah rawl ulhnak nan van timi te kha atu chan ah hin rawl ulh hi a ṭha ko kan ulh ko nain tunai ah hi ngandamnak kong ah na van chimmi he pehtlai zong a si. Cun atu chan ah hin a lar ngaingaimi cu rawl ni 40 hna an van ulh tikah atu hi The Chin College nan tuah bantukin sianginn kai bantuk ah khin hlah maw a ruatmi an um. Atu hi evangelist ah a vakmi tampi an um cang. An vak kho lo kan tinak si lo nain Bible sianginn kai hna khi a lo deng tawn le a ṭuan ciami hna khi nannih cu rawl nan ul kho lo, nan ti kho lo, kanmah lawng pe kan si ko cu ti deuh kha um caah khan khate kha kan van hal ve hna le a kan let kho nih van kan let kho ne u. Hallelujah kong ka chim la aw. Van let tuah. Na chim ning kha ka palh lo ahcun Hallelujah ti cu Bawipa min thangṭhat si ko seh ti si ko le cucu zia thla nan chim duh lo Lai holh lawng nan chim ti si le Lai holh in chim khawh si ko zia me Hebrew holh cu na vai hlan ti kha si ve ko la. Lai holh in chim khawh ko mi cu Hebrew holh in va chim theng cu hau me maw? Pathian nih Lai holh theih ve ko la dah tiin ka ruah. Cucaah cun Bawipa min thangṭha ko seh ti khan hei chim khawh ko ahcun zei Bawipa min thangṭha ko seh ti ding si ko cu hallelujah ti ti teng cu Pathian nih cun a thei hlei hnga me maw ai khat ko la dah ti kei ka zumh ning mu. Le tawi tein kan leh la Baptist kan doctrine si le Baptist pastor ka si caah kawl nih hruk an ti hmanh ah a hau lo cu kanmah doctrine si lo ka ti ti ko hna la. Cu ruangah cun an ka phuak la ti zong ka zum lo. Kan nih Khrihfabu cu keimah bantuk kan si ve le kawn kai hruk bal lo le ai hrukmi hmanh khi an i rem an siarem ve lei ti lo le a ṭha ko la dah ti kha kei cu cu ka ve ka ruahnak tawite ka chim la dang nih vai na halmi kha van ti hna seh. Siseh, vai ah van Keimah ve kha kha van si ko. Hallelujah kong ka van ka van ka van chap ve to lai. Okay. Hallelujah hi Baptist pastor nih an duh lo timi cu hmaan lo ti ka ruat. Baptist pastor Hallelujah duh lomi ka thei rih lo. A ngaingai ti ahcun kan hla cauk khi va zoh u law Baptist hla cauk khi si cu. Hal khawh le hla cauk khi Hallelujah tampi ko cu ta. Kan sak peng ko cu. Hallelujah ti au le hlasak cu aa khat ko cu ta. Cun Baptist Khrihfabu nih Hallelujah Chorus khi kum khat ve khat lengmang kan sak cu. Hla fung khat rak ka ve 50 Hallelujah kan nolh cu. Mah cucu Hallelujah kan duh lo ti cu si kho lomi si, a hmaan lomi si. Hallelujah kan duh ko, sihmanhsehlaw a herh lo ah kan au lengmang lo cu si ko. A herhnak tete kan au, hla kan sak, thla kan cam zongah a cammi an um ko. Pastor ta Baptist pastor nih an duh lo ti cu a hmaan lomi si, kan duhmi si ko, kan ta si ko. Cun vei Nancy pa ti bantukin Pathian thangṭhat u ti cu Hallelujah cu Pathian thangṭhat u tinak si ko i Laiholh kan chimmi cu Hebrew holh nakin Pathian nih a ngai deuh lai lo tinak a si. Ti bantuk si. Amen te Laiholh si ṭung lo Hebrew holh si Greek holh zong si kan hman ko cu ta. Sinan mah kha kan hman tikah khan Pathian nih a theih deuh. Hebrew holh le Greek holh a si caah kan ti ṭung lo. Amen cu kan Lai holh a cang ve ko cu ta. Hallelujah zong kan Lai holh a cang ve ko lai. Amen a can bantuk in. Cucaah cun Baptista si lo tinak a um lo. Amen zong Baptista tinak zong um lo, si lo tinak zong um lo. Kan, kan, kan holh a cang ve ko cang, hmaan ko lai ti ka ruat, harnak um lo. Cun vei cu lam kong zong kha Nancy pa ti bantuk khan Khrihfabu chungah kei ka ti tawnmi cu lam kan in thlauh hna lo sihmanhsehlaw na lam tikah na pawngkam ta kha an zawn ruat ve hna na hnawh hna i vei Pathian bia kho lo na tuah si ahcun dawtnak na ngei lo tinak si cu dawtnak ngei ti cu mi midang zawn ruah ti rak a si cu tiah ka ti theo hna. Cucaah cun nan lam duh si ahcun nan inn ah lam u. Biakinn chungah cun na pawngkam nih an lam ve ṭung lo si cun nangmah lawng nih hna ka hnawh hna maw ti kha ruat law ka ti peng hna. Le cucaah cun lam zong kha ka ti ṭheumi cu Baibal cahlun ah lam a um. Hmaan, lam hna u, lam ko si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih biapi deuh kan ruahmi New Testament chungah lam u tinak pakhat hmanh um lo cu. Bawi Jesuh Khrih hlan ahcun lam Bawi Jesuh Khrih hnu nih lam a kan cawnpiak lo, Bawi Jesuh zong nih kan cawnpiak lo, Paul zong nih kan cawnpiak lo. Le cucaah cun a lam ah hin vei a biapitnak ah ka chia set lo. Nain kan lam duh an ti si ahcun kan kham hna lo. Na pawngkam an zawn ruat ve hna ti lawng kan timi si ko ti ka ruat. Atuk. Ka lawmh. Sile vei ah na khavial na man lemi kha zapa ko seh law. A biapi ngaimi pakhat major bantukin ka van ruahmi pakhat ka van in hal hna ning law. Pakhatnak bik ah cu Khrihfabu membership kong si. Laimi Khrihfabu member kan luh ning hi kan paw zawh tuk tiah nan ruat maw? Pastor te zong nih hin member kan cohlan tikah fing relrelnak kan nei lo, Khrihfabu zong nih kan nei tuk lem lo i zaang ngai khin kan hei ti ko hna i pakhat. Pahnihnak ah member lila zong ah Khrihfabu chung i i pehtlaihnak ti bantuk luhchuahnak ti bantuk um lo tikah maw siloah action te membership kong ah biatak tein kan i la maw? Kan i pehtlaih ning Khrihfabu i chat membership kan kan i pehtlaih ning Khrihfabu kan i pehtlaihnak he kan paw zawh tuk tiah nan ruat maw? Zei zawn ah dah kan paw zawh zeitin dah kan i ti awk a si tiah nan ruah? Pakhat membership he aa pehtlaimi ah chat discipline he zong an i pehtlai chihmi kan member chungah tahchunhnak ah New Testament zong kan hei timi zei excommunicate in tuahmi hna pawl hei ti bantuk tahchunhnak Khrihfabu chung i ummi sualnak um tikah action te Khrihfabu nih kan la ngai ngai maw? Pastor te nih tahchunhnak ah Khrihfabu pakhat ah mi nupi hna a zampi mi hei ti bantuk hna an bawm hnga. kha bantuk tiang kha action kan i la ngam taktak maw? Cun pakhat hna nih ruah pak lo pi ah kan member pastor lila zong nih member chungin pakhat khi mi nupi hna maw mi pasal hna maw silo thil pakhat khat hna khi maw kha bantuk i a bawm tikah olzaang ngai hna pastor te hna le kan hei thah top ko hna le mu e ti bantuk tahchunhnak kan Khrihfabu hna in pakhat khat ruangah buainak pakhat khat hna va chuahpi hnga le ICBC hna ra ko hnga le lunglawm ngai hna kan nan rak cohlan huar ko men lai hi ti bantuk mu le hi bantuk pawl membership kong le chat discipline kong ah hin zeiti deuh in dah kan ti a ṭhat hnga? Khrihfabu kan ṭhawn ve nak hnga ding caah midang ca zong dawntu kan si ve nak hnga lo ding caah discipline kong ah sualnak kong ah membership pehtlaihnak kong ah zeiti deuh zeiti deuh in dah kar kan hlan a ṭhat hnga ti kha kan nan dirhmun cio ruahnak zong kan chuah hnik ulaw Mirang Khrihfabu hna ahcun action an la ngai ti kha kan hei theih pah tawn le mu. I tahchunhnak ah thawh cheuhra cheu ka te hna thawhlawm ti hna tho bak lomi kum cu zat tiang hna ti bantuk te hna cu cu bantuk in an ti ko hna hi ti bantuk Khrihfabu member luh kha fawi tein luh ngah lo hi ti bantuk mu caan zei maw an zoh hna le a tlak ko an ti hnu ah membership ah an luh hna hi ti bantuk te hna kha cheukhat ahcun a hmangmi zong an ti kha kan hei theih pah tawn i a idea kha nan van fiang thiam lai tiah ka ruah khate kha van kan chim tik law siseh ka pa van nangmah seh aw van ti ta hnak lai mu kanmah ICBC cu ka theih bikmi si ca cun ICBC kan tuahmi ka zoh ka zoh tikah membership kan lak hi ve awltlang tuk in kan lak hna ti ka ruat. Membership kan si duh an ti hnu ahcun membership form kan pek hna i an fill up i an min an thut i Sunday ah mi hmai kan chuahter hna i kan lungtling kan ti thla kan campiak ko hna. A, a, a history zong kan thei lo, a zumhnak zong kan, kan, hlat, kan hlat lo. Le cucaah cun kan paw zawh deuh ti ka ruat. Cucaah atu a tlawm tete in zeitin kan ti lai ti kan ruat lengmang lio a si. Le mah khakha kanmah ICBC tuah lawng kha zei ti a va um zong ah a biapi tuk ah ka ruat lo. A biapi deuhmi cu CBC USA nih Ministers Council kan nei i mah khi ah khin biatak tein ceih u selaw kan Khrihfabu nan Khrihfabu zeitin nan nan ti cio hi ti deuh in i te sel ṭha lo maw ti kha uniform deuh in kal u sel ṭha. Zeicahtiah pakhat nih phundang kan tuah, dang phundang tuah CBC USA member kan si cio tikah khati a kal awk si rua lo tiah ka ruat. Cun pastor le kum fatin te kan i tong ko, meeting kan nei ko, training kan nei ko, conference kan nei ko. Tuah duh ahcun kan tuah khawhmi si. Cucaah cun CBC USA lei zong in kan ṭanpi hna selaw, nanmah upa pawl zong in sim cio hna selaw, kan ti awk a si mah kha fek deuh in, felfai deuh in manabia Falam ah ka ti to ka timi zei si kan tuahmi si de si cun Khrihfabu ti kan pilh hna, mithar ti kan pilh hna, ka theihmi kan van kulh hna ti ka pilh cu Falam ah khin a hong cu. Le mah cu ahcun ti an pilh membership an lak ah khin zeidah kan relter hna ti a si ahcun church covenant timi kan relter hna. Church covenant ṭha tein kan tial mah kha kan dihlak tein kan relter hna. Mah cucu kan zumhnak hrihhrampi biatak mi zapi hmai an rel kha kei cu hmaan tiah ka ruat. Kha bantuk zong kha tuah duh cun tuah khawhmi si. Le cucaah cun pei awltlong tuk in kan lak hna hi si awk si lo. Khrihfabu ca zong ah ṭha bik si lo, anmah ca zong ah ṭha bik si lo. Hi nakin tlawmpal te rengh deuh ding a si tiah ka ruat. Zeitin kan ti lai ti tu kha cu ruah ding si ko. Cun discipline kong zong cu cu bantuk ṭhiamṭhiam si. CBC USA hi ti deuh nih kal seh ti kha khuazei kan thok hnga ti ahcun ministers pawl thok ding si ko. Kan tavuan a si, kan tuah dingmi zong a si. Cun American ta zong ti na tuah ti zong study pa u si law. Cu chan cun atu nak khan cun tlawmpal te kan i reng deuh ca hau ti cu ka ka fiang. Zeitin ti lawng kha si ko hnga ti ka ruat. Ka lawm. Khrihfabu chung i sualnak ah khin action khi fakpi kan i lak kan i lak awk si ko ti na ruat maw? Vei ah America ah hin mah khati kan ti zongah zei kan ti lai dah a muichia tukmi kan ti lai cu mi nupi hen le vei mi nupi nupi a ngei nain mi nupi he le ti bantuk ngaknu hen le zei bantuk kon si kha sela Khrihfabu hmai ah a zoh a chia tukmi a si kho lo mi zapi theihmi simi khi cu kan ceih kan ruah hau ti cu ka ruat. Mah khakha mah ti kan ceih tikah pastor le Khrihfa upa le a hruaitu he biatak tein i suinui hi ti kan ti si ahcun kan Khrihfabu caah thilrit ah cang sual lai ti le hi ti kan ti ahcun a nem tuk lai asiloah a ring tuk lai kan timi kha a ri khiah kha kan Khrihfabu cio a ruat u selaw. Cu lo vi hiti thlahthlam sawsawh lawng te hin cun si kho rua lai lo tiah ka ruat. Ma cucu Laitlang i pastor ka ṭuan cheu rua caah a si ma cu ka thei lo sihmanhsehlaw hika zongah something tal cu kan tuah lo ahcun a si hnga maw kan Bible ca zong nih a kan cawnpiak cu ta cun Khrihfabu ṭhatnak ngandamnak ca zong a si hnga lo maw ti khi ka ruat pah. Ka lawm. Seh, ka pa nan si pa nang van kan let ve tu ra chat discipline kong zong ahcun Laitlang hna ah nan rak hmang bal maw TABC hrawng hna ah rak hmang bal maw? Aw kha kha keimah cu Judson Church i an hmanmi khi kai lak ve cu. Judson Church an hmanmi cu kha bantuk a um a si ah khan cun vei pastor pahnih kanmah lio cun Reverend Arthur Kule le Reverend Cho Min Cho Min Cho Myun ti si cu hna pahnih nih cun ṭha tein khan ah zohchia deuh i a ummi kha ngaihthiamnak ca an tuah le cu ngaihthiamnak ca cu vei tette pin lei pa lei in pakhat nu lei in pakhat ti bantuk khi an kan au le khakha ngaihthiam halnak ca kha an tuah. Cu ngaihthiam hamnak ca an tuah hnu ahcun thla an campiak hna. Pathian sinah kan sual ko tiah nan i phuan caah Pathian nih nan sual an ngaihthiam ko hna lai ti kan zumh ti kha thla an campiak hna cun lehthah a si tawn. Atu kan Khrihfabu in mah kha kei ka hman ve. Pakhat khat ummi si ah khan cun atu i ka pa Stephen pa nih vei Van Lian pa nih a ti bantuk hin Khrihfa upa he khan kan i ceih. Khrihfa upa nih an ceih i kan Khrihfabu ah hi cu zohchia khen hu si sual lai ti si ahcun ngaihthiamnak nih kan hal hau ti kha si cucu ngaihthiam halnak kha an inn ah kan va tuahpiak hna. Khrihfa upa le pastor te nih thla kan camh hna le cu hnu lawng ahcun lehthahnak kha kan tuah. Le cucu vancung khua kainak le kai lonak he ai pehtlaimi zong a si lo, hell kalnak le kal lonak he ai pehtlaimi zong a si lo nain Khrihfabu chung i hruainak ah kan mipi hna nih ṭha tein Pathian kan upatnak le Pathian kan biaknak hi zohdawh deuh le hmual ngei deuh seh ti duhnak ca khi a si ko le anmah zong cu ṭha tein kan chimh hna le cuticun vei kan tuah tawnmi si. Ka phak ka te ah hin ka rak tong le kei cu a zei si hmanh ah living together a simi cu Khrihfabu nih an ceih rih lo le ka dang deuh va kal ko ne u ka ti hna le ka dang an kal an pa kha RCMC an nu kha kanmah lei mi si ko nain zeiti awk ṭha lo. Cucu living together um ko mi bak keimah i khati ti le van tha ding cu ngamh deuh rih lo e Khrihfabu nih policy kan ngei lo un ti kan hnu le kum 12 lio ah khan si le a hnu tu ahcun kha Khrihfabu nih upa nih an ceih hnu ah khan cun kan tuah timi kha na kai duhmi ma cu si wa ka ti kai lawm cu. Membership kong te na ruahnak? Zeitin e? Chat membership. Oh, membership hi atu i vei ka pa Van pa chimmi ka man bak mi si. Kawl holh in cun kan pawh zawh tuk. Malaysia tlungmi paoh kha an duh sasai na lo zong member kan lutter hna cu a tlawmpal ah Indianapolis ah kan ṭhial tak cu an i ṭhial zong kha kan rak thei ti lo ai khoika than um nga ti kan kawl ah an i ṭhial cang ti si ko cu le khi kan nih Laimi cu membership timi kong hi kan lung a piang bak lo le biatak deuh in ruah cu hau ka ti. Kawl pawl cu transfer certificate bak an nei cu. Kawlram ah khin Mawlamyine in Rangoon ai ṭhialmi cu transfer certificate te kha an lak le dawhawh ṭha tein an membership kha an luh cu. Kan nih cu cu kha zong tuah hlah kan member tam pau kha kan lung a um le kanmah member a si sai lomi ka tu kanmah zong hi kan i ṭhen hnu cu kan bu ah lut hnga maw ti khan kan buai le cucaah cun hi cu rengh deuh cu kan hau ko tiin ka ruat. Lamhla tuk a ummi zong hi kan member kan ti peng anmah nih an duh le duh lo zong kan tuak ti lo tukhan kan um peng le zei si hmanh ah hi cu atu i ka pa Van Lian pa chimmi ka ka duh ngai te. MC nih hin a kan control awk a si tiin ka ruah ve. Reverend Zam Mang nih a kan ti lengmang cu Minister Council ti cu quality control kan si awk a si. Kan nih MC pawl hi ve kum khat voi khat ve tu a su sawh conference tu a su sawh lawng hin nan ti le quality pastor te kan quality zong nih kan control awk a si, membership zong control nan kan tuah awk si ti kha a ti lengmang le kei zong cu ka pom ve. Voi khat voi hnih cu bantuk hi tuah i mu conference ah ṭha tein ceih i lungtling tein pastor te nih practice kan tuah si ahcun hi membership zong hi kan pawh zawh ning hi a ṭha deuh te ko hna ti hi ruahchannak cu tampi ka ngei ko hi. Kan chuah tak rih hna lai. Eh, Kan leu te kha lo. Hello, kha si Henry te nan chim mi. Um hlah. Tampi ka thiam cang Pa kan i lawm kha. Ka pa kan i lawm siseh ko ne. Siseh kai lawm atu nai ah ka pa Van Lian pa le ka u Nancy pa nih membership hi a hau ko timi hi ka van i lawm ngai. Zeiruangah tiah cu pakhat dak ah membership hi a hau lo timi zong hi a pommi kha tam ngai kan um i sihmanhsehlaw a bikin biakam thar kan zoh tikah membership timi concept hi um a biafang cu um lo na te khan concept a um i macun local church timi kha um. Cu ruangah cun Khrihfa ka si timi paoh nih pakhatnak ah local church pakhat khat i member kan si a hau. Zeiruangah tiah cun cu local church vialte komhmi kha universal church ti si i local church ah ai tel lo ahcun mah kha kha a hmaanmi a dikmi Khrihfa kan si lo ti zong ah chim khawh si. Zeitluk in dah kan van theih hau tiah cun atu ah hin Pathian rianṭuan kan si ko ti bu ah missionary maw evangelist maw kan si kan ti bu ah membership a la lomi Khrihfabu ah um lomi Khrihfabu ah ka um ahcun ka ram a bi la tiah ruahmi kha zeitluk in dah Bible ca he hin a kal dan kha biatak tein kan ruah hau timi kha pakhat dak ah van chim ka duh. Pahnihnak ah cun atu nai ah MC role timi zong kha kei zong ka van pom ve i biatak tein kan ruah khawh ahcun a ṭha ngai dingmi si hnga tiah khan ka ruah. Pathumnak ah cun step si le bianabia atu ah membership tete tuah ding ah kan duh ahcun pakhatnak ah hin membership hi interview tuah ding a si. Membership timi cu Baptist nih in historically tuanbia kan zumhmi cu regenerate membership ti si. Jesuh Khrih kha ka Bawipa le ka Pathian pom lawnglawng ah hin member an si tiah khan rak ruah kha si. Chim duhmi cu kan fale hna kha cu bantuk a piang rih lomi a thei rih lomi kha member ah rel si lo. Sihmanhsehlaw kannih a Chin Khrihfabu ahcun member cu bawhkeuh te zong a cheukhat le bang cu a nu paw chungah kha a chuak te ko la cu te tiah kan rel cia. Cu bantuk dihlak kha si. Sihmanhsehlaw cu bantuk tiang in regenerate membership timi tiang hi ruah kho silaw ṭha ngai dingmi si hnga. Cun pathumnak ah cu mah kha khan membership kan tuah tikah bianabia Khrihfabu he pehtlai in Khrihfabu nih kan zumhnak Khrihfabu nih covenant tiah ka pa Van Lian pa nih a chim i a hlan lio kan rak tuah timi kha mah kha kha Mirang pawl zong nih an tuahmi si. Biatak tein le mat thu minsen thut bakin member lak kha a si. Cu bantuk bianabia hin pakhat ah Mirang pawl nih an tuahmi cu member nih hin Khrihfabu kha hika hin keimah duh tein ka ra ruangah hi Khrihfabu nih pakhat khat discipline tuah zongah Khrihfabu pi hi taza cuainak nawl ka ngei lo timi tiang hi an tuah Mirang pawl nih cun. Chim duhmi cu kannih miphun nih kan tong rih lo. Ni khat khat ah cu kan member hna nih cu bantuk hna kan ngeih lo ahcun Khrihfabu zong hi taza a kan cuai kho, kan lo kho timi zong kha atu tein kan theih hau tiah khan ka ruah. Le church discipline kha cu kan thazaang der ngaingai mi kha a si. Kan nih miphun nih kan tuah khawh lomi chungah church discipline timi kha ai tel. Cu ahcun pakhat te van langhter ka duhmi cu Mathai 18 chung ah si ko rua dah ka ti. Church discipline kan tuah tikah pakhatnak ah one to one ti si. Pakhat sinah a sualmi pa kha va kal i khah mah hi cu nai pal hi aw tiah chim a ngai lo na va kal i kan chimh ngai lo tikah pakhat kha upa maw pastor hawi maw i sawm ṭhan i va chim kha si. Cu cu an thei rih lo an ngai duh rih lo ti ahcun a tam deuh kha sawm i a donghnak ah Khrihfabu pi ah khan phanh a si. Sihmanhsehlaw kannih miphun karlak ah Khrihfabu karlak ah cun thawngpang um ahcun cu bantuk um lo. Mi sualnak hna kha kan duh le pulpit cu zong kan chim colh. A prophet bantuk a biathli theih bantuk khan kan ti cawhmi kha Bible ca nih a kan cawnpiak ning he cun ai kal deuh ko rua timi zong kha hika hin ka ruahmi cu a si. Le atu nai te ah khan vei lo ah Hallelujah le gaung te pawl kong ah khan comment te pakhat te van tuah ka duh. Cucu zeidah si ti ahcun CBC USA ram chungah hin tampi hi cu bantuk Hallelujah uarmi le uar lomi zong kan um. Rawl uh a huammi le huam lomi zong kan um. Le atu nai kan chim bantuk i mah hi style of worship timi Pathian kan biak tan te kha ai dannak te kha si. Le cu dannak te kha tu nai ah pakhatnak na kan halmi kha primary si maw secondary si maw timi kha kan theih hau. Cu bantuk i hallelujah au duhmi zong nih khan mi au lo ruangah khan huatnak le duh lonak kha chuah lo kha a biapi tuk. Zei ruangah ci cu mah kha secondary issue si. Style of worship timi Pathian kan biak ning te ai lawh lonak kha si. Le taktak ahcun Pathian bia kan rel tikah cun kha na unau pa nih thazaang der deuh na unau pa nih a te kho lo ahcun nangmah nih na hrial lai. Zei ruangah a zumhnak hna na derter sual lai, na tlukter sual lai timi pakhat le pakhat zawnruahnak tu in kannih CBC USA Khrih chungah cun kan dirṭi hau, kan i theihthiam hau. Ma cun atu ah hin tampi in theihthiamnak tampi kan ngei. Pakhat le pakhat zong cawnnak kan ngei i mah hi hrimhrim hi hmailei ah hin kan hrangah ṭha dingmi si, ṭhanchonak a kan chuahpi dingmi si timi zong kha comment te tawite ka van tuah duh kai lawm. Eh, ṭha tuk, ṭha tuk seh. Ah, si le, keimah ka khat nih te van chim ta ka duhmi cu, tuzan caan ah kan zohmi vialte, a kan telpimi vialte, nan dihlak cungah kan i lawm. Voikhat tu ei sau tuk to kha si loin, tlawmpal tete in kan tuah pah lengmang lai kan ti. Cu lo cu a kan simh cang hnu ah khan cun nan ṭhu duh ti si la lo. Le atu ah comment tete ah ca bia question nan van halmi tete um pah. Ordination kong te hna, minister ethic he pehtlaimi te hna te. Cun ṭhitumnak kong lehthahnak kong pastor te nih kha bantuk i Khrihfabu chung sualnak a um tikah ti bantuk ma kha bantuk i thil um tikah lehthahnak kong te hna ti bantuk tiangin cun dang zong pumpak tein cakuat mi tete nan hong um le kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk i kan cover thlu dih lai lo. Tuzaan hi mainly in chat TV kong tlawmpal kan van discuss mi si. Next step ah cun chat leadership base deuh in focus deuh in kan i ruah ṭhan lai. Khrihfa upa le pastor te kan lakah leadership kan hruainak ah zei bantuk khi dah kan i hrawmṭi khawh, zei zawn khi dah an kan tipi khawh ve lai, zei khi dah pastor te deuh nih kan ti ve lai ti bantuk maw? Kha bantuk level tiang zong khin finance kong tiang ah maw hruainak ah ti bantuk cing. Cun atu i MC nih policy ning ngai maw ordination kong te hna ti bantuk le ethical kong te hna le ti bantuk dangdang zong kha leadership chungah tampi kan van kal te lai. Discipleship kan timi zultu ser hi zeidah a si? Cu si lo le leadership kan timi te zeidah? Discipleship le leadership he aa dannak le zei khi dah ti bantuk zong khi tampi kan ceih te lai. Cu dih hnu ahcun next step ah worship style timi kan i pumh ning Pathian kan thangṭhat ning ah hin zei khi dah main kan focus awk a si i zei khi dah kan i den ti bantuk pawl zong kha tampi bu dang pawl nih Pentecostal pawl nih zeitindah Pathian an thangṭhat deuh i kannih pawl nih zei deuh in dah kan thangṭhat i zei khi dah a biapi mi a si Pathian thangṭhat kan ti tikah hin theology of worship zeidah a si ti bantuk zong kha kan i ceih khan thluahmah lai topic ṭha ṭha chuak thluahmah la. Cucaah zarh khat voi khat kan ti khawh lo hmanh ah zarh hnih ah voi khat ti bantuk hna kan van i zuam ṭhan lai minung zong kan i thleng pah lengmang lai i tuzar i kan telpi mi vialte kan ngai mi vialte nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Tuzan kan thok kha tlai deuh va kan pa le te hi sining te in pakua le cheu tiang lawng kan an caan kha kan halmi hna si kaw pahra le minute pahra tiang si tikah ih le thil dangdang tu an duhmi te um ca kan ruat thiam u law cu vial hrawng cu tuzan kan caan hmannak si lai i kan pa le hna kan i lawm i ka hmun ah kan pa bik a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio zong i kan telpi tu nai tiang kan telpi mi cung kan i lawm. Cu kho cun hika mun Reverend Dr. Cung Lian Hup pa Nancy pa na cung hrimhrim zong ah tampi lunglawmhnak kan nei. Reverend Henry Lian cung hrimhrim zong ah tampi Van Van pa cungah kan i lawm. Sia Tluang kan secretary cung zong kan i lawm i nan dihlak cungah kan i lawm. Moses Peng zong na kan bawmh caah kan i lawm. Hmailei zongah bawmh kan hau lengmang ko lai hi ti te ka van chim ta ka duh i kan donghnak ah Sia Tluang kaan hi thum chim ta na duhmi maw thawng van thanhter theihternak bantuk maw? A si. Tuzan caan technical kan van chambau deuh le ruahzia kan thiam mu ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Siamawset na kan bawmh caah kan i lawm i hmailei zongah na kan bawmh ṭhan a hau te ko lai. Hika ka pa Nancy pa siseh, Sia Henry siseh, Sia John tuzan ah tlamtling tein a voikhatnak biaruahnak kan lim khawh caah kan i lawm i a kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. A voihnihnak zong kan leng ṭhan lengmang u law tuah ṭhan khawh kan i zuam te lai ti te kha bia van i cah hna ka duhmi si. Kan i lawm tuk. Se sile ka pa Nancy pa nangmah donghnak thla kan campiak la. Thla kan cam hna lai. Bawipa kan Pathian na kan dawt i tuzaan nangmah kan in biaknak kong he pehtlai in siseh, Khrihfabu kan dirhnak le member kan sinak kong, kan in thangṭhatnak kong vialte ceihmaiṭinak kan tuah kho i kan i lawm. I ṭhenrawinak ca dingah si lo maw Bawipa, kan i dawt chinnak le nangmah kan in thangṭhatnak hi sullam ngei te le dawh te kan in thangṭhat khawhnak dingah kan ceihmaimi a si. Kan hramthawk ah kan chim bantukin ahohmanh nih a tlamtlingmi kan um lo, a chambaumi lawngte kan si. Cucaah kan tuahmi hi midang soiselnak le midang lungfahnak caah si loin a ṭha deuh hnga maw ti kan ruahmi si. Kan chimmi zong hin kan palhmi a um kho. Bawipa minung kan sinak in kan chim sawhmi zong um kho. Cucaah kan ngaithiam ko. A ngaitu hna ca zongah thazaang laknak ah can khawhnak ah kan bawm law a chimtu nih kan palhmi um si ahcun kan ngaithiam hna selaw nangmah zong nih kan ngaithiam law cuticun nangmah kan in biaknak hi Bawipa kannih Chin miphun zong nih dawh le rem le thawng ngai in kan in biak khawh nakhnga tuzan kan ceihmaimi vialte thaw kan chuahpiak ko tiin hi bia tlin khawhnak lai kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. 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 Kan lawm tuk kan dihlak. Kha. Facebook kha van kan dihlak tin maw kan chuah la maw Facebook in thla van ti la. Oh, vai nih ke kan Zoom kha nan van kan vei piak la le. Sia Moses. Moses Facebook.